די די lifestyle וואס ברסלב you know demands from you. די construction, די good looks. Good looks. It takes time for you to realize that people really appreciate you. די music ממש ראטעוועט זיי, it's like ס'באגלייט זיי. גייט מיך פון שבת I'm like האלאו! ווי בין איך? Smoke ן אדער זיי האבן smartphone נישט פונקטליך וואס איז געווען זייער פראבלעם. I'm gonna take these boys, I'm gonna make them rockstars. אזוי צוריק, the best mood I ever saw someone. ער איז נישט געווארן מחוצף, איך מאך דעם phone call. ער גייט פאר therapy עד היום הזה, עד היום הזה. דו האסט מיך גענומען קיין צפת, האסט מיך געלאזט starve ן פאר 12 שעה. I'm like dude. זיך איין טאג זיין ראש ישיבה וועל איך מאכן פון דיר, זאג איך אים כ'האף אז דו האסט געטון נייעס כ'בין שוין געווארן ראש ישיבה. געווען נעכטן א איד אויף דף שם היינט. אך, נישט קיין copies פון די CDs, ווער ס'האט א copy פון די CDs א גאנצע, נישט דא מער די זאכן. Finito. When you get inspired, העלף פאראויס, אסאך מאל ווייסט מען נישט. ברוכים הבאים צו נאך א episode פון פשוט פשט, אונז האבן היינט א גאסט פון אמעריקע אין סטודיאו, בערי וועבער, די עולם וועט דיך מסתמא קענען אלס זינגער, א חלק אלס ראש ישיבה, אבער כ'מיין ס'דא נאך אסאך חלקים, צו ס'איז מגיד שיעור, צו ס'איז גבאי שול, כ'ווייס נישט, founder, אנדערע זאכן, מ'וועט שוין אריין dive ן באלד אין דעם properly, but first, אונז האבן א מנהג דא, מ'לאזט די גאסט זיך introduce ן, דו זאג יעצט, פון וואו קומסטו, ווער ביסטו? Hello everyone, פאר דעם ברייטן ציבור, thank you for hosting me over here, כ'בין דא פאר דריי טעג, כ'בין געקומען דא, כ'האב דעם מאנטאג נעכטן נאכט געהאט א חתונה, און אם ירצה השם מיטוואך נאכט א חתונה, דאנערשטאג צופרי, און היינט try איך אנצופילן מיין טאג מיט meaningful moments, אביסל inspire ן people, אביסל getting inspired, אביסל אריינכאפן פון די רעגן וואס איז אייבערשטער האט באשאנקן דא. דא רעגנט נישט בערי. רעגנט נישט? בשום אין אופן. Okay. ארי איז צוריק געקומען נעכטן פון קענעדע, ס'איז געווען הערליכע וועטער דא ווען ער איז געווען דארטן, ער איז צוריק געקומען האט אנגעהויבן רעגענען, so אונז blame ן אים. כ'בין אין מאנסי פאר א וואך צייט ס'האט נישט אויפגעהערט צו רעגענען. כ'בין אין קענעדע ס'האט נישט אויפגעהערט צו רעגענען, כ'קום קיין לאנדאן ס'רעגנט, איך פוץ אפ. ער שלעפט מיט די רעגן. Anyone struggling with rain, buy me a ticket און איך קום. Crack on. So yeah, so I'm delighted to be here, כ'וועל זאגן די אמת איך בין א introvert to be honest, איך האב נישט ליב צו זיין אין people's faces, although דאס איז מיין דאס איז מיין ביזנעס, but naturally I would choose to be on island אין מיי קיינער זאל מיך נישט bother ן. מה עשה הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער האט מיר געזאגט איך הער וואס דו זאגסט, איך וויל עפעס אנדערש, so I accept it מיט די גאנצע הארץ, דאס איז something that and makes me get up in the morning, makes me be disciplined, ס'מאכט מיך care ן, ס'מאכט מיך ארבעטן און צוקומען צו achieve ן, און hopefully די אייבערשטער וועט העלפן. וועלכע חלק מאכט דאס? די fact אז איך דארף deal ן מיט מענטשן. אה. זיין selfish איז זייער easy. יא, 100%. You know. So, so בעצם איך בין בשיט, so בשיט, כ'רעד נפשיות'דיג בין איך אקעגן א podcast, to go over וואס דארף יעדער וויסן מיינע details, like נאך א reason איינער זאל מיך אפשטעלן יעצט פאר פינף מינוט. ס'איז זייער אינטערעסאנט דו זאגסט ווייל אז ביסט א introvert, יא? ווייל ס'דא אסאך מענטשן וואס קענסט אנקוקן אז ביסט א snob. Snob, יא. And people, people. ניין איך זאג סתם like א זינגער ער גריסט נישט בית מדרש ער קומט אריין ער walk ט ארום אזוי כאילו ווער מיינט ער איז, קענסטו זינגען האסט א CD. Like. So ס'איז גוט איך מיין דאס clarify סט פאר די עולם אז ס'איז נישט ביסט א שעמעדיגע מענטש. יא איך בין א snob אפילו אויב ס'איז מיין nature. די פראבלעם איז אסאך מאל באמערק איך פשוט נישט מענטשן אדער איך בין like אין מיין אייגענע ווי מען זאגט מיין אייגענע אייגענע וועלט און איך בין just like איך טראכט פון anything און א מענטש האט געטון the most that he could to reach out to me but he didn't reach me somehow זיין energy אדער זיין voice האט מיך נישט גע reach ט און ער איז זיכער איך האב אים יעצט ignored and that's it, ביי אים בין איך גע label ט as someone who is a snob. וואס שחצן? די big shot. So זאגסט אויב איינער צוקומט צו דיר ביי א שמחה און expected א ריזיגע שמייכל און האט עס נישט באקומען, מען מיינט דיך נישט personal. Of course not. אדער א selfie ביי די כותל ס'איז גארנישט, ביסט דאך נישט אויסגעקומען דאווענען דארטן. איך האב א זייטיגע זאך, when it comes to remembering names, אויך מענטשן מוזן פארשטיין that מענטש ווען מען זעט any popular person וואס דו זעסט, זעסט אים אויף אויף album covers צו ווידיאוס צו אויף WhatsApp צו אויף articles, אפילו א ניגון, דו האסט אים קיינמאל נישט געזען, דו הערסט אים א ניגון, זיין conscious איז אין דיין conscious, but איך בין נישט אין יענע מענטש'ס conscious, so ווען יענער try ט מיך צו attract ן, expect ער אזוי ווי we're friends. What do you mean? דו ביסט געווען ווען איך בין דורכגעגאנגען מיין מיין. מיין divorce, איך בין געווען ווען דו ביסט דורך געגאנגען מיין ארויסגעווארפן פון ישיבה, איך בין געווען ווען דו ביסט געווען ווען איך האב נישט געהאט קיין פרנסה, אדער ווען איך האב געהאט א צובראכענע פיס, און like דו ביסט part of my life, so like wow hello, און איך בין like wow וואס וויל ער פון מיר, like אזוי ווי ער וויל אפשר just waste ן מיין צייט, אפשר וויל ער just מיך טשעפענען, like נישט יעדער איז די nicest person, you know some people especially אין אמעריקע they just come and just right at you, זיי attack ן דיך, נישט יעדער איז אין א European ווי מען קומט אה אה אה, you know, דארט איז מען גאנץ aggressive, especially אין די וויליאמסבורג zip code. אה יא, קומסט פון וויליאמסבורג ניין? Feisty, איך קום פון וויליאמסבורג. דארט איך ווייס נישט וואס מען גיבט אין די breakfast דארט פאר די יונגלעך וואקסן אויף די חסידישע יונגלעך, קיין עין הרע. סאטמארע חוצפה. וואס? א סאטמארע חוצפה. סאטמאר? איך האב נישט געוואלט זאגן סאטמאר but yeah. איך טאר גארנישט זאגן, איך בין א בעלזער. But די ערשטע מאל, but די ערשטע מאל איך האב דא אן אמעריקאנער וואס זאגט די אמת, איך שריי שוין א גאנצע צייט אז לאנדאן איז די פלאץ, דא איז polite, ס'איז please א thank you, דארט קומט מען גיב מיר א לאקס טונא, האסט שוין א second באקומסט עס נישט, like. וואס געמעך? געמעך? וואס? טשולדיגס. דו ביסט די טונא, like אזוי ווי, ווארף עס אריין, like אזוי ווי, like אזוי ווי, ס'קומט מיט אזא געשמאקקייט. וואס קומט עס טאקע? I don't know, I don't know, but sometimes it can drive me off a cliff. בערי, דארפסט מופן קיין לאנדאן. איך וועל דיר זאגן וואס, די קלוגע מענטשן, I accept it מיט ביידע הענט. ס'דא אסאך מאל מענטשן וואס זענען dumb, it's just a culture, they accept it, און זיי זאגן די wrong זאכן אין די wrong times, ס'טוט אזוי וויי, ס'איז like פלינה דעלמא כולא, וויי? נאך 2000 יאר דארף איך deal ן מיט דעם אויכעט? אבער מ'דארף מ'דארף געדענקען, זיי מיינען נישט וויי צו טון, רוב פון די מענטשן, זיי ווייסן פשוט אז עס טוט וויי. קיינער מיינט נישט גארנישט, איך רעד נישט יעצט פון, איך רעד נישט פון שלעכטע מענטשן, איך רעד פון גוטע מענטשן, just ס'דא עפעס א culture where you have to be in your face, and okay, so fine, לאמיר זאגן איך בין אויפגעשטאנען, איך בין אין א perfect mood, און איך קען deal ן מיט דער culture, אסאך מאל הער איך נישט, אסאך מאל בין איך אין מיין אייגענע וועלט, פארשטייסט? און דו זאגסט עפעס און איך בין just, בין נישט אין דיין frequency, און ער האט מיך גע label ט as א איינער וואס געט attitude, פארשטייסט? So ס'איז א שטיקל שווערע situation, I have to be extra cautious. נאך יעצט בין איך רואיג ווייל אסאך מאל וואלט איך געבלינקט מיין קאר ווען איך האב געוואוינט אין מאנסי און איך האב געפילט די snobs מיך יעצט ווייס איך אז ס'איז בסך הכל introvert okay thank you איך בין צו רואיג איך האב שלום געמאכט. איך האב דיך געזען און I reached out to you, I showed you bye. יא. Right? איך האב נישט באמערקט, דעמאלטס בין איך געווען אין מיין וועלט. דו ביסט געווען אין דיין וועלט, but כ'האב נישט געהאט קיין טעם, כ'פאר נאר ווייטער, listen, ער איז, you know, you know, ער טוט זיין זאכן, you know, איך טו מיין זאכן. פעפער קען געווארן א snob. Snob איז ער געווארן. א פאדקעסט מיט א status, ער ווערט. אונז קען מען עס היינט אביסל פארשטיין, ס'איז גאנץ שווער. We have it a lot. און אונז האבן אויך actually, אונז האבן אסאך מאל אונז האבן comments אויף די YouTube channel, מענטשן לאזן אדער אייוועלט, whatever name it, די other platforms. איך האב נישט גרויס, אפשר ארי, דיך. מיך, עולם attack דארטן. ס'איז אויך דא מענטשן פון different cultures, זיי פארשטייען זאכן אנדערש, זיי נעמען זאכן differently, מענטשן נעמען זאכן serious, ס'דא מענטשן וואס זענען bubbly און יעדע זאך איז א joke, ס'דא מענטשן ווען דו זאגסט עפעס וואס איז אביסל like on the edge, זייער גאנצע וועלט צופאלט, it's like how could you say that, כ'האב גארנישט געמיינט, גארנישט געוואלט, just being spontaneous, ס'דא איז דא פון די ביידע זייטן, so אמאל האט מען נישט געדארפט deal ן מיט די זאכן, because you know יעדער מענטש האט זיך געהאט זיינע פאר חברים אהער און אהין, האט זיך העכסט געמאכט אויף, היינט everybody איז אין everybody's face, פארשטייסט? It's very hard to please everyone all the time. איך מיין social media געמאכט אסאך אז מענטשן טראכטן נישט בעפאר זיי שרייבן, בעפאר זיי זאגן עפעס, איך זאג איינפאך מיין editor, לאז די comments, ס'איז גוט, ס'איז גוט פאר די algorithm, ס'איז מורא'דיג ווי מיט מענטשן chat ן, אבער מענטשן ממש טראכטן נישט. פאר די online algorithm איז גוט, אבער אין life אויב מען לאזט אלע. איך האב א policy, איך קוק נישט אויף קיין comments, never, never ever. I just, כ'האב נישט די emotional capacity to deal with it. כ'האב גראדע איינער וואס run ט מיין social media, איינער וואס א קאמפאני, און כ'האב אים געזאגט, anything וואס האט צוטון מיט emotions, like anything וואס מ'זאגט negative אדער emotions, stay out of it. If it's a practical question then you know feel free to answer for yourself, or if it's something that you feel איז א private זאך then you know just שיק מיר עס און I'll let you know. איינער דארף א booking איינער דאס יענער אהין but anything that gets emotional דאס check אריין מיט דיין therapist you know check אריין מיט דיין מיט דיין spouse you know like it's not what I'm here for. I sometimes think אז ס'דא אסאך warm feedback וואס מ'קען ארויסנעמען פון די comments. But איך מיין אז ס'לוינט זיך נישט. זאגסט ס'איז בעסער בעסער אזוי. ס'ווענדט זיך ווי א מענטש. If you're not an emotional person, ביסט א practical earth sign, און you know אז דו קענסט place ן זאכן אין folders, then go for it. איך, ביי מיר איז אלעס, איך בין א emotional מענטש. Okay, איך מיין, איך מיין מיר גאנגען אזוי, אזא side track. לאמיך לאמיך צוריק גיין צו וואס איך האב געוואלט זאגן. איך האב געוואלט זאגן אז בעצם נפשיות'דיג בין איך נישט קיין guy who likes the public זאך. I don't hate the attention of it, I don't I don't like I don't hate good feedback, but you know כ'ווייס נישט ס'לוינט זיך מיר if I have to choose, but אויך רוחניות'דיג, כ'בין א ברסלב'ער און אין ברסלב. פירסום איז known to be a very dangerous thing, it's like ס'איז נישט גוט פאר דיין רוחניות, you expose yourself to this, but ווען ס'קומט צו זאכן וואס helps you in life, ווי למשל פרנסה, פאר מיר especially if I'm not gonna be relevant, if I'm not gonna be in the public eye, it's not something that, so ווען איך האלט פאר א אלבום usually I try to open myself and to push myself yes to be around the people and to share with them you know what my projects are and so on and so on. זאכן similar צו דעם. So we're gonna dive in some of those projects אם ירצה השם, אבער האסט גע mentioned ברסלב, האסט גע mentioned וויליאמסבורג, דו ביסט נישט אויפגעוואקסן אלס ברסלב, correct me if I'm wrong. כ'וויל נאר נעמען איין מינוט זיך צו באדאנקן פאר די sponsor פון די היינטיגע episode. KHK Capital איז א היימישע lender וואס איז approved ביי כדתיא, וואס ארבעט שוין מיט די היימישע community פאר א decade. זיי העלפן developers realize ן זייערע projects און lend ן אויף undervalues, HMOs, regular development projects, אפילו ground up און air spaces, up to 100% אוו די costs. זיי האבן א super fast turnaround און א on hand 24/6. זיי וועלן גיין out of their way פאר די clients, זיי האבן א easy underwriting process, און provide ן no fee loans און no minimum terms, אפילו דו דארפסט נאר א loan פאר צוויי דריי חדשים, that also works. Contact זייער היימישע representative דוב עזעקיעל on 075-236-98122 אדער אימעיל זיי dov@khkcapital.co.uk. איך בין אויפגעוואקסן אין פאפא, אין fact די היינטיגע פאפא רבי איז מיין cousin, מיין first remove cousin, ס'טייטש מיין זיידע וואס איז געווען א ראש ישיבה זכרונו לברכה, מיין זיידע איז געווען א פעטער פאר די היינטיגע פאפא רבי. ווי איז דיין זיידע געהייסן? מיין זיידע געהייסן רבי יודל וועבער, ער איז געווען א ראש ישיבה אין פאפא. ס'איז א שטיקל רבי'ש קינד. יא, you can say so. זיין, מיין זיידע'ס שוועסטער איז די אלטע פאפא רעבעצן. Right. און איי וועסטו פרעגן, די עפל פאלט נישט ווייט פון בוים. ס'איז געווען א גרויסע ווינט. אדער האט מען באלד אויסגעטראפן אז ס'איז געפאלן נאנט, פשוט פון די אנדערע זייט. צוריקגעראלט יעצט. Alright. איך האב געוואקסן אין פאפא. Right, זייער simple. Did my thing, ווי מ'זאגט survived. Was never in the front seat of the train, never in the back seat, I always kept the safe safe medium. כ'בין 18 יאר, רוב פון מיינע friends האבן אנגעהויבן צו ווערן חתנים, I guess ס'נישט געווען מיין צייט, איך בין געווארן שפעטער, ערשט ביי די 21 האב איך חתונה געהאט, כ'בין געגאנגען לערנען ארץ ישראל, and I started seeing color for the first time, you know, like for me, although איך בין נישט אויפגעוואקסן אין עפעס א מורא'דיגע פאנאטישע שטוב, איך האב מיין טאטע געהאט א נאנטע חבר וואס איז געווען א ברסלב'ער, און מיין טאטע איז אפילו געגאנגען אין אומאן אין 1992, which was very early, I think אומאן האט זיך אנגעהויבן officially the Iron Curtain dropped אין 1988, so ערשטע צוויי דריי יאר איז געווען דארט 100 מענטשן, 1992 דאכט זיך די ערשטע מאל ס'איז געווען איבער 1000 מענטשן. און אבער די גאנצע עולם נאך געשלאפן אין איין גרויסע warehouse, מיין טאטע געווען דעמאלטס, so I was exposed to the idea of ברסלב, but culturally was you know it was so far from ווי ווייסט דאך אפילו אין פאפא which איז נישט סקווער וואס איז נישט אזוי against ברסלב האט מען געוויסט פון די קאנסעפט אז ברסלב איז א משוגענער, you know א ברסלב איז somebody who is weird, somebody who is looking for something else, און until today I agree. You know, you really, דו דארפסט עכט זיין אין אן אנדערע frequency to accept that that type of movement, איך מיין נישט אין א משוגענע וועג, א אראפגעקוקטע וועג, איך מיין צו זאגן אין א creative וועג. דיין אידישקייט דארף זיין meaningful in order for you to, you know, to adopt a certain day day lifestyle וואס ברסלב, you know, demands from you, you know, which is גיין אין וואלד און רעדן צום אייבערשטן און לעבן יעדע רגע מיט די אייבערשטער און ארויסווייזן דיין emotions ווען דו ביסט excited און how to deal with like ס'איז ממש ווי like ווי די guidance פון א therapist, ר' נחמנ'ס עצות, like יעדע זאך איז דא א עצה אויף, like אזוי ווי you do this and that, that helps you with this and that, like אזוי ווי ס'איז strategized, דיין אידישקייט איז strategized but אין אן emotional you know accomplishing way, so no I was not exposed to that. פיץ אוועק פון דא די גייט מיך אויפנעמען די פליג. גייט מיך אויפן געדולד. גייט נישט אויפנעמען די פליג. איך האב געמאכט זייער, איך האב פרובירט איינמאל, איך האב געמאכט זייער שנעל בעסער ignore עס ווייל ס'גייט נישט העלפן. ס'גייט העלפן, ס'גייט אויסגעבן. ס'גייט שטערן די אינטערוויו. שי געזאגט אז זיך לייגן זיך בייגן, ווי איז דער דא? דארפסט עכט גלייבן אז ס'זאל העלפן. Next, crack on. Okay, so. Very spiritual and very meaningful רב שי therapist ווי אזאך יא? יא, כ'האב ליב די מאכסט די conclusion. So basically איך, life was very simple, איך בין געווען אין ארץ ישראל, and ווי מ'זאגט ווילאנג איך האב נישט געהאט קיין challenges אין מיין life. בין איך just געפארן מיט די סיסטעם, you know, I tried my best to be my best of myself, you know, I wasn't looking for outside tools, so ווילאנג איך האב נישט בין איך געווארן א חתן, איך האב חתונה געהאט, איך האב געוואוינט אין מאנרא, okay, מאנרא איז אביסל challenging, I'm kidding, it's not, it's very lovely by the way. דו וואוינסט נאך היינט אין מאנרא? ניין, איך האב געוואוינט דארט פאר 5 יאר. איך געוואוינט פאר 5 יאר, then I had to move because they wouldn't take my children אין די מוסדות. Right. לאמיר אריינטאנצן, לאמיר אריין dive ן אין דעם, אין די מוסדות, נאכנישט באלד, באלד מ'קומט צו ישיבה. So, yeah, so once I started, כ'האב געהאט קינדער און כ'האב געדארפט לייגן מוסדות און ס'איז זאכן געווארן complicated און מ'האט מיך אנגעהויבן צו judge ן אהין אהין, I started looking into, you know, who am I really, וואס וויל איך עכט אין life, ווי וויל איך טראגן מיין לעבן, און that's really when די אייבערשטער האט מיך אריינגעשיקט ברסלב און that's where I found my meaning. אסאך חברה נעמען ברסלב פאר א spin, just like אזוי ווי, like, אזוי ווי א spa music, you know, it's like, it's like, for me it's my, it's my life, it's my, you know, it's my essence. So, it really, כ'מיין מיט סייעתא דשמיא וואס איז געווארן געפירט, אונז קען מען אריינגיין באלד אין די details, but, but דאס איז. דאס איז ווי דו ביסט אנגעקומען קיין ברסלב, אבער איך מיין, פאר איך גיי אינגאנצן אריין דארטן, ווי ביסטו אנגעקומען צו music? So צו music, איך בין אויפגעוואקסן אין א musical oriented family, ס'טייטש יעדער אין מיין family כמעט קען זינגען, but the ones who don't are ממש a pain for the ear. ס'איז נישט דא קיין medium, די עולם קען זינגען, און ווען איך בין געווען א קינד איז נאכנישט געווען די style אז יעדער איינער וואס קען זינגען ווערט א כוכב עולה מיט א ילד הפלא, but, און אויך האט מיין טאטע געווען aware אז ער וויל מיך נישט כ'זאל אריינפאלן אין די זאך ווי איך מוז זינגען יעדע נאכט און ס'ווערט א ביזנעס און takes you away of my focus of you know אויפוואקסן standard ווי יעדע קינד. So כ'האב געזינגען קודם, כ'האב געזינגען ביי cousins חתונות, I had a nice voice, כ'האב געהאט א הויכע range אויכעט, כ'האב געקענט דאס, but כ'בין נישט געגאנגען like just צו פרעמדע, כ'בין געגאנגען צו cousins חתונות, אפילו מיין שוועסטער'ס friends האבן געוואוסט איך קען זינגען, כ'בין געגאנגען זינגען דארטן, but it wasn't like a nightly thing. כ'האב געזינגען אויף אפאר albums אויכעט, כ'האב געזינגען אויף משה גאלדמאן'ס אלבום. שיינע CDs. יא, which was then at the time, האט ער גענומען מאכן די show, ער האט גענומען באבוב'ע יונגלעך, but ער האט מיך געהערט ביי א חתונה און געזאגט wow די אינגל. After that they took טייכמאן און גוטמאן און others, but ביז די צענטע אלבום איז געווען. CDs דערמאנט פון די קאנטרי. יא פון די קאנטרי. ער פלעגט סייווי ארויסגעבן טאקע. Happens to be most of my albums came out in summer. I don't think, yeah, most of it. So, עס איז זייער א nostalgic צייט, you know, it's people move, they're not stable, מען דארף עפעס א זאך זאל זיך secure ן, און music usually, מענטשן כאפן אפילו נישט how therapeutic music איז. The creativity comes out from. So, יא, so איך האב געזינגען, so איך בין געווארן א בחור obviously, you know, I discontinued, voice change, and you know, I was getting serious about זיין א ערנסטע פאפא בחור. איך בין טאקע געווען א ערנסטע פאפא בחור, you know, איך האב מיך, איך בין געווען איינער וואס האט געזוכט מער ערנסטקייט און. אויף די פארענטשעס? No, כ'רעד נישט פון, כ'רעד נישט פון חסידות, like I wasn't into that hype of זיין א חסיד פון א רבי, כ'רעד פון חסידות רעד איך like פנימיות, like. פארשטיין די. יא, like איך האב enjoyed א חסידיש ספר אלס בחור, מער ווי אנדערע בחורים פון מיין קלאס. Which eventually, I mean, you know, די fact איז איך בין היינט א ברסלב'ער איז לכאורה וועגן די אייבערשטער האט מיך אריינגעלייגט אין, ס'איז א certain create, ס'איז like when you like color versus somebody who is just practical. You want research everything. Yeah, you want understand, you want see deeper, you need a little spice, you need a little ווארעמקייט און so on. כ'בין so, כ'בין געווען א 18 יעריגער בחור, כ'האב געלערנט ארץ ישראל, און איך האב אראפגע walk ט די אראבישע שוק, און ס'איז געווען א גיטאר דארט וואס איז געווען זייער attractive, און I got it, און somebody taught me a few chords, און you know, you know, it started, this is where I started becoming creative אין music, איך האב אנגעהויבן צו compose ן songs, איך האב אנגעהויבן צו זען ס'איז דא א chord, ס'איז דא דאס, איך האב געזען אז ס'איז דא technique אין music, which I wasn't exposed beforehand, איך האב געהאט א keyboard, but really. After די חתונה, so איך האב געזינגען צווישן מיינע friends, you know, but איך האב נישט געזוכט צו זיין אין די spotlight, never, as I told you, I'm not, I'm not a, I'm an introvert, I'm not looking to, איך האב נישט ליב צו זיין אין די head, יעדער, איך זאל יעדעם זאגן וואס צו טון, I don't like, so, but שפעטער איך האב חתונה געהאט, איך בין אריין אין construction, I wasn't looking for the spotlight. כ'האב פריער געזאגט אז אז האסט זייער אסאך אין common מיט ארי. יא. So, די construction, ישיבה. די good looks. די good looks, זינגן פאר די ישיבה מיט דאס. So, דאס איז א side point. הייבט זיך ווערט מער און מער, ס'איז צרות. ניין, ס'איז טאקע אזוי ווי איך בין, because ווען כ'בין געפארן מיט אים האט ער מיר געזאגט ער האט די, האט האט די ישיבה that he just opened, which is ממש exactly like, I found myself exactly side by side with him, I mean, the reason why he did it probably is a lot the reason why I did it and so on. און די אייבערשטער האט זיך זיינע שלוחים, it's amazing, כל הכבוד. Let's crack up music, מיר צוריק צו ישיבה next subject. Construction, האסט אנגעהויבן construction און נאכדעם פון דארטן? So I start off construction, ס'איז געווען א time וואס איז וואס די, ס'איז געווען א 2008 קראך, און די builders were struggling, so מיין בעל הבית האט נישט געהאט קיין סאך ארבעט פאר מיר, and I was looking for something else, my wife told me that her friend's husband גייט אין א סטודיאו, מען מאכט געלט פון דעם, I was like, yeah, hook me up, sign me up, I went there, איין זאך, one thing led to another, somebody saw me, איך האב געמאכט א סאלא דא און אהין אהין, געזען איך שפיל אויך גיטאר, יענער געוואלט ווערן א producer, נפתלי משה שניצלער, he took me, he took out a single, און before you know it. פשוט פשט פאדקעסט איז made possible א דאנק צו אונזערע sponsors, so כ'וויל נעמען נאך א האלבע מינוט צו רעדן וועגן נאך א sponsor פון די היינטיגע episode. אויב דו ליידסט פון רוקן וויי, unexplained joint aches, random אדער ongoing קאפ ווייז, ביסט אלעמאל אויסגעמוטשעט, האסט פרובירט יעדע medication גארנישט העלפט, ביסט געגאנגען צו specialist, דאקטוירים, פאר scans, יעדער איינער זאגט דיך אלעס קוקט אויס okay, אבער דו suffer סט פון real pain. אויב דאס איז די case ביי דיך, it's time to discover די TMS Center וואס איז pioneered by Doctor דזשאן סארנא. TMS Center וואס איז led by דעני רובין, זיי האבן זיי א expert team פון male און female practitioners וואס האבן שוין געהאלפן הונדערטער מענטשן מיט אלע סארטן chronic conditions צו tackle ן די pain און אויסטרעפן וואס די root cause איז אן צו דארפן גיין צו endless דאקטוירים און continued visits. So אויב דו ווילסט האבן ריכטיגע answers, real relief, and be able to take your life back, contact די TMS Center, איין פרייז cover ט די גאנצע treatment package, און זיי נעמען אויכעט bookings אין די US ווי זיי קומען די נעקסטע פאר חדשים פאר exclusive live consultations, so די רוף זיי אדער שיק זיי א WhatsApp צו +44 20 3143 1715 און האב א chat מיט די experts at די TMS Center. I was in the scene, כ'האב געזינגען פאר שירה. אדער what was the first piece וואס דו האסט ארויסגעגעבן פאר די פאבליק? איך האב ארויסגעגעבן די ערשטע זאך א single, it's called באלקים, it was. באלקים בטחתי. באלקים בטחתי לא אירא, at the time it was different because it wasn't the typical חסידישע song, and it wasn't the typical even disco second dance, it was more of a like a certain feel song, and it was also electric which was also pretty new in that time, כ'האב עס ארויסגעגעבן as a single which means that ס'גייט ס'גייט נישט ארויף אויף א CD, ס'גייט ארויף online, which איז also געווען ווי מ'זאגט new age, איך האב עס ארויסגעגעבן מיט א music video, which music videos was also something that was new, פארשטייסט? So I set, כ'בין גלייך אריינגעטאנצן אין די נייע ideas, you know, so that that is something that really put me on the map, because you know it's. ס'איז נישט just א CD וואס כ'דארף מיך prove ן אז ס'איז amazing, just the fact it was different, you know, that itself attracted the attention of people, און א האלב יאר שפעטער בין איך ארויסגעקומען מיט מיין אלבום, so דאס איז געווען ווי מ'זאגט איין song פון די אלבום, you know, ס'איז אביסל שווער צו געדענקן exactly די details, you know, what led to what. האסט decided דו געבסט ארויס אלבום אדער נפתלי משה האט דיך געשטופט צו דעם? So ס'איז געווען, ס'איז געווען, ס'איז געווען א joint effort פון myself, a friend of mine, and נפתלי משה שניצלער, און כ'מיין אפילו at the time גערשי מאשקאוויטש, that was ווי מ'זאגט involved אביסל, to a certain extent. יעצט, ס'איז קלאר אז, you know, I wanted to get involved in the scene, I felt that I have something to give at the time, איך בין שוין געווען אין שירה, and I saw that there was a demand for me to sing solo and so on, and people like me, ווי מ'זאגט, it takes time for you to realize that people really appreciate you, איך מיין איך רעד אפילו איינער וואס האט confidence, you know it's like hard, איך דארף האבן די די guts אריינצוטאנצן אז ס'זאל זיין א source פון income, if you fail, בלייבסט אין די לאך. ביסטו ביסטו ווי מ'זאגט. אויך חובות אויך חוזק. הא? אויך חובות אויך חוזק. חובות אויך חוזק, right. So you want make sure that you're in for it for something that is gonna be חשוב ווי מ'זאגט, you're not gonna look like a loser. So ס'איז א שווערע position, כ'האב אסאך מאל מענטשן וואס זענען אזוי desperate, like זיי they reach out they say, כ'קען זינגען, כ'קען אביסל שפילן, like how do I do it, like אזוי, איך טראכט צו מיר like I was there one day, און כ'מיין ברוך השם fast forward כמעט 20 years, און ברוך השם כ'האב סייעתא דשמיא that I was able to not only. Push it out the first time but continuously און צו זיין relevant throughout the time איז it's something that you need a lot of סייעתא דשמיא but also strategy you know not to overdo it not to underdo it און not to you know not to lose the momentum און not to be too controversial not to be underrated ס'איז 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 א art of course סייעתא דשמיא. I'm sure אז דיין קאריערע האט אויך געהאט ups and downs ווי דו ביסט געווען מער acceptable ווייניגער acceptable. Right but even when you have ups everything in life has ups and downs nothing that is alive does not move only when it's dead everything has ups and downs but this is the management part that you really have to constantly be on top of that דיינע ups and downs shouldn't be too extreme און again if you're extreme personality without mentioning names and this is what you know this is what pushes you in the spotlight then you can be you know one minute like this and then a year afterwards in the slums because you know די זעלבע זאך וואס האט דיך ארויף גע push ט האט דיך אראפ push ן וועט דיך צוריק ארויף push ן but if you're more or less ווי מען זאגט א נישט extreme if you're not extreme then you want make sure then דיינע ups and downs are not too up and not too down you always have to make sure that you're still not too far to go back up and not you don't put yourself too much ahead then people gonna be like okay האט נישט וואס פארקויפן. אזוי ווי א קאר, מאך נישט קיין short stop און accelerate נישט. יא exactly, אזוי ווי יעדע זאך אין life, אזוי ווי יעדע זאך אין life, you know so it takes takes as I said סייעתא דשמיא, dedication, and a good team. But כ'מיין כ'מיין definitely during your career you did kind of shift at some point, דו ביסט געווען מער at the beginning כ'ווייס נישט מער אזא cool זינגער מער address ן צו די to some crowd and then ס'קען ס'קומען מיט די מיט די מיט די מיט די רוחניות'דיגע growth. So probably yeah I remember. זייער respectful געפרעגט, זייער respectful, זייער שיין געפרעגט יא. ווען איך בין געגאנגען צו נפתלי משה, נפתלי משה, און כ'וועל אויך רעדן דיין וועג, נפתלי משה wanted to be a producer. ער האט גע'חלומ'ט ווען ער איז 15 16 יאר, כ'ווייס נישט ווי אלט ער איז געווען, ער האט געזאגט איך גיי זיין יוחי אדער whoever was producer. And that's why you know I had ווי מ'זאגט פון זיין זייט that he did what he did in order for me to be able to do what I do. און of course איך אויכעט, so you know I wanted it פרנסה wise I wanted to make it. ער האט מיך געזאגט דעמאלטס you know we're collecting the good songs און זאכן געפארן, ער האט געזאגט דו דארפסט עפעס, ער האט עס אפילו נישט געקענט ארויסברענגען, אבער ער האט געזאגט דו דארפסט עפעס האבן אזוי ווי מרדכי מיט דוד. זאג איך וואס די פיאות? זאגט ער ניין but די פיאות איז א result פון עפעס, ער האט נאכנישט געהאט די ווייסט נאכנישט געהאט אפילו די ווערטער how to bring it out that you have to go into a certain spiritual trip in order for you to to sell something like מענטשן זאלן פילן ס'קומט פון א קישקעס that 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 your singing is inspiring, מוזט פארשטיין that ס'דא די entertainment part פון מוזיק which יא ס'א cool chord you know you brought a cool music video און ס'א cool cover און ס'א cool event און האסט געמאכט אזא move מיט אזא move מיט אזא trendy זאך און so on but נאכדעם דא די ווי מ'זאגט די מענטשן that are really going through things די מענטשן וואס גייען דורך עכטע קישקעס ווייסט כ'מיין זיי גייען דורך אין life און די מוזיק ממש ראטעוועט זיי it's like ס'באגלייט זיי און it takes them אסאך מאל טראכט איך מיר I wish איך קען אז מיין מוזיק זאל זיין אזוי meaningful צו מיר ווי עס איז פאר אנדערע, מענטשן זאגן מיר ווייסט יעדע פרייטאג איך בין אינדערהיים און איך הער דיין מוזיק און ס'גרייט מיך פאר שבת, I'm like hello! ווי בין איך? איך וויל אויך זיין inspired פאר שבת you know? But אזוי האט די אייבערשטער געמאכט, ס'איז א שליחות, it reaches to certain people to certain, so it really has to come from a פלאץ in order for you to to be inspiring again, די אייבערשטער האט זיך זיינע וועגן וויאזוי ער קען inspire ן מענטשן אפילו ווען יענער מענטש איז נישט ווי מען זאגט די most, איך דארף נישט זיין די די גרעסטע אייקאן, די ערליכסטע מענטש צו אריינגיין אין א מענטש'ס הארץ, ס'איז אסאך גוי'אישע מוזיק וואס גייען אריין אין מענטשנ'ס הארץ, but it has to come from a real place that's what I'm saying. יא אבער איך זאג פונקט פארקערט, usually people are more able to accept and to connect צו איינער וואס איז אויף זייער level rather than איינער וואס איז דארט. אויך אמת, אויך דאס איז ווען דו connect סט צו מוזיק ווייל ער זינגט עס. But איך רעד פון די מוזיק itself, איך רעד פון די מוזיק וואס דו הערסט, און דו זינגסט א ניגון וואס גיבט דיר א message, that uplifts you, whether it's נישט דא נאך אזא גאנצע זאך ווי א צובראכן הארץ, אדער ווען ס'איז וזכני לקבל שבתות, if it's sung a certain way, like ווען איך זינג יא, I try my best to be in the moment, like כ'מאך א תפילה פאר דיך באשעפער please make sure that whoever needs to reach it should like should it should do the job you know, it should be inspiring, it should be uplifting, it should be something positive in the person's life. So דאס איז געווען די משל, so וואס איז די נמשל? וואס? So דאס איז געווען די משל, וואס איז די נמשל? די נמשל איז אזוי, so דאס so וואס ער האט מיר געזאגט איז דו דארפסט זיין ווי מרדכי מיט דוד, ברענג עפעס אזא, ער האט זיך אפילו נישט געקענט ארויסברענגען, and. My life led me to really איבערמאכן מיין לעבן צו מיך רעדן מיין אידישקייט that it should be really from a meaningful place, איך בין געווארן ברסלב און so on, and this is what led me to help with ישיבה, you know, because also because כ'האב געהאט די certain פלאץ ווי או מיין life האט געסטאפט צו פארן אין א train where just כ'האב געקענט just חינוך איז געווען א זאך וואס כ'האב געדארפט אריינקוקן אין, you know, like I had to choose, כ'וויל די חינוך, כ'וויל די חינוך, איך וויל מענטשן זאלן מיך אנקוקן אזוי, איך וויל מענטשן זאלן מיך אנקוקן, איך וויל מענטשן זאלן מיך בכלל אנקוקן, so because of the life choices, this is really what, you know, sets your brain to, for your output אז ס'זאל זיין אין א certain וועג, ברוך השם, so דאס איז געשען ווי מ'זאגט by default ווייל די אייבערשטער האט מיך אזוי אריינגעלייגט אין די situation. זאגסט ס'איז נישט קיין costume ס'איז א פנימיות. Yeah. Right. Special. Yeah. So, טאקע איך בין געווען אנפאנג פון מיין life, you know, there was nothing who was holding me back from anything until, you know, my marriage told me, you know, this is where our, this is where our environment is. My kids told me this is where our environment is. My day to day פרנסה, you know, my crowds, my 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 customers told me this is where, כאפסט? Slowly ווען מען הייבט אן צו לעבן, you know, איך זאג אייביג פאר די בחורים זענען 16 יאר, מען בעט פון זיי אזוי סאך, א 16 יעריגע חסידישע בחור, ווייסט מען demand פון א 16 יעריגע בחור? דיסציפלין, אלעס. He has, עכט, ער האט נישט גארנישט וואס besides the fact ער קען ווערן ארויסגעווארפן פון א ישיבה, וואס זאל אים עכט counter challenge ן, פארשטייסט? ס'איז just because די בחורים זענען אזוי וואויל, זענען אזעלכע שעפעלעך ווי מ'זאגט, that they just go along, און פארשטייסט וואס כ'מיין, און אויף א וועג האבן זיי אביסל innocence, but anybody וואס איז ווי מ'זאגט א שטארקע כאראקטער, און האט זיין קאפ איז אין front פון די דאס, און איז אביסל open און ער זעט וואס גייט פאר, טראכט ער, הא? Why? וואס דארף איך, you know, וואס דארף איך מיך push ן אזוי שטארק, like. So וויאזוי ביסטו טאקע אנגעקומען צו ישיבה? לאמיר זיך אביסל אריין dive ן אין ישיבה, יא שלום איז גרייט? Absolutely. וואס האסטו געעפנט א ישיבה? So איך האב עס געעפנט. וואס איז די ישיבה? Right. So so איך האב געהאט צייט during the day because איך זינג ביינאכט. Mean to say at some point I gave up my construction work. און okay וואס גייט מען טון מיטן טאג? But mean to say כ'האב געוואלט מאכן א שיעור בייטאג און so on, so I started כ'האב אנגעהויבן צו האבן א שיעור מיט א נאנטע חבר מיינע which really shaped מיין רוחניות אין א וועג. פון וועם רעדט מען? א חבר מיינע, איך קען זאגן. הייסט, אין די professional וועלט הייסט ער שלום ראט, ער איז א therapist היינט צו טאג. שלום ראט. מער ווי א therapist, שלום ראט. א נאנטע חבר מיינע, אסאך introduced צו, ער קומט פון א קלויזענבורגער background, א חבדסקע background, און ער האט מיך ווי מ'זאגט, ער קומט פון ארץ ישראל, you know, he added a lot color in my life, especially אונז האבן געהאט חברותות, אונז האבן געלערנט צוזאמען, אונז האבן געלערנט different זאכן, אונז האבן געלערנט תניא, אונז האבן געלערנט ברסלב'ע ספרים, אונז האבן געלערנט קבלה ספרים, like so we were starting to explore מער ווי just גמרא, and we had an amazing חברותא פאר 4 יאר, and then at some point he got a job. I see the problem, יא. So ס'איז געווען funny because איך האב דאך נישט קיין דזשאב בייטאג, איך ארבעט ביינאכט. כ'וויל נאר נעמען נאך 30 seconds צו רעדן וועגן נאך איינע פון די sponsors פון די היינטיגע episode. Dan's Duvets איז א brand וואס פארקויפט luxury goose down duvets און pillows וואס זענען געמאכט handmade אין האנגערי. די duvets זענען light, warm און fluffy. די sandwich pillows איז soft but נאכאלץ supportive. מיט Dan's Duvets באקומסטו די sleep you deserve. אין די description איז אויך דא א link מיט א ווידיאו וואס ארי האט געמאכט א while ago מיט זיי מיט א full explanation about the products and its uniqueness which is also very interesting. Contact זיי היינט via phone אדער WhatsApp אויף 079-835-835-00 אויף info@dansduvets.co.uk and get yourself some of their products, your sleep will be much better. So אזוי, דער כולל אינגערמאן וואס וויל לערנען הלכות בשר בחלב doesn't hit my fancy ווי מען זאגט, that's not something that is attractive to me, איך זוך איינער וואס איז אביסל מער open minded, איינער וואס קען ארומקומען מיט, איך געדענק היינט צוטאגס איז יעדער exposed צו די אלע מינע נפשיות'דיגע help like breathing און Healing. Healing און breathing, איך געדענק דעמאלטס we used to do breathing, דאס איז געווען אזא you know א זאך וואס ווייסט ווי די חברה קומען אן אין בית מדרש 12 אזייגער. יעצט דאווענסטו? איך האב שוין געדאווענט 5 פארטאגס, איך פיל אזוי ווי די זיידעס, ווייסט וואס כ'מיין? וועלכע סארט breathing האסטו כאילו האסט ביסט געגאנגען study ען די די סארט זאכן אדער? כ'האב עס נישט געטון לשם, עס איז נישט געווען קיין דאורייתא, you know, we did it, we explored it, you know, was something that was part of my life, you know, אונז זעמיר געגאנגען אין וואלד, אונז האבן מיר געמאכט התבודדות, breath work. האט מען געמאכט breath work, און מ'האט געמאכט meditation, you know. איך ווער א זינגער. You still do it today? יא, מסתמא. יא, from time to occasionally דא און דארט, you know, it's not. בערי, מ'ענדיגט דא אונז גייען מיר צום וואלד. יא, alright, ס'איז דא א וואלד אפילו אין לאנדאן? יא. איך ווייס פארדעם מאך איך די גאנצע setup אין וואלד. אין וואלד. You don't do, אין אמעריקע איז breathing like א מפרץ, איז א, ניין? א גאנצע culture shift. א גאנצע culture, everybody is into it. ליסן, ס'הייבט אן אריינצוקומען כל מיני groups וואס מאכן כל מיני נייע therapies. Anyways, so די אינגערמאן האט געטראפן א, so ס'איז געווען funny because ווייל כ'האב געלערנט מיט אים פלעגן זיך אייביג צוזעצן מענטשן וואס האבן פארלוירן זייער דזשאב א שטיק צייט אדער מענטשן וואס האבן געוואלט האבן א דזשאב one day, און ס'איז געווען די לענגסטע וואס האבן זיך האבן געצויגן א יאר א האלב, ווייסט וואס כ'מיין? יעדע 2 חדשים האט זיך צוגעזעצט א נייע כוכב צו אונזער שיעור, מ'האט געמאכט אזא שיעור. האט איר פארלוירן אייער דזשאב? קומט קיין בערי וועבער. דאס איז די כוכבי אור שיעור וואס מ'האט? ניין, דאס איז נאך פארדעם, דאס איז נאך פארדעם. נא, דאס איז נאך פארדעם. ס'איז געווען ווייל כ'האב גע, you know, I started singing און און כ'האב געדארפט האבן א schedule during the day. So I dedicated, ס'איז געווען נאכדעם וואס כ'האב שוין געמופט פון מאנראו, כ'בין געווען אין מאנסי, און my life shifted that you know I had to find a place to belong to. כ'בין אויפגעוואקסן אין א שיף, א פאפא שיף, און די שיף at some point האט זיך צוגעמאכט, like I had to find, I had to find identity, פארשטייסט? פאר מיר איז געווען זייער וויכטיג צו טרעפן identity, so part פון דעם איז געווען מיין חברותא, כ'האב געלערנט, כ'האב explored, you know, און at some point, כ'האב געזאגט אפילו עס איז א סגולה, ווער ס'זעצט זיך צו טרעפט א, טרעפט א, טרעפט א פרנסה נאך 2 חדשים, 3 חדשים. כ'דענק ס'איז געווען דארט בחורים אינגעלייט וואס they were like working for years, they were ווי מ'זאגט workless for years, and then suddenly האבן זיי באקומען די, you know, די, היינט ולא הכיר את י, היינט קענען זיי מיך שוין נישט, I'm kidding. איך האב דיר געשאפט די דזשאב. So, at some point האט ער באקומען א דזשאב, ער האט געמאכט עפעס, ער האט געברענגט עפעס creams פון אפריקע, כ'ווייס בקיצור, it took, עס האט געמאכט אז ער זאל דארפן נישט קענען זיין local, so כ'האב געטראפן וואס צו טון. און פונקט דעמאלטס האט מיך איינער approached, האט געזאגט אז ער האט געעפנט א ישיבה וואס הייסט כוכבי אור. וואס איז דאס? דאס איז א ישיבה פאר בחורים וואס זענען געווארן ארויסגעווארפן פון ישיבה, זיי האבן זיך געטראפן אן א ישיבה, you know, 2 וואכן 3 וואכן נאכדעם וואס אלע ישיבות האבן זיך געעפנט, און זיי they started hanging out אין א שול, מ'רעדט דא פון 15 יעריגע בחורים, חסידישע בחורים, nothing wrong with them besides זיי האבן אביסל attitude אדער זיי האבן אביסל ADD אדער whatever ס'איז, just they're not the, you know, they're not the ones וואס AA students, and they found themselves out א ישיבה, so יעצט זיי האבן געמאכט אזוי ווי א joke אפשר עפענסטו א ישיבה, און יענער אינגערמאן האט געזאגט okay, he went for it, און ער האט געעפנט פאר זיי א ישיבה, און יעצט זוכט ער entertainment, ער זוכט someone to uplift them, to entertain them, to keep them busy and so on, ער פרעגט מיך would you come? כ'האב געזאגט perfect, you know, מיין חברותא איז נישט דא, לאמיך גיין לערנען מיט די בחורים, ווייל איך קען לערנען מיט זיי, איך האב נישט קיין נערוון צו גיין A minor C minor, לאמיר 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 רעדן תכלית, you know. I went over, so of course די בחורים זענען געווען attracted צו מיר as a זינגער, but really I spoke to them און כ'האב גערעדט פנימיות, כ'האב גערעדט פון כ'ווייס פון ספירות, חסד איז אזא פיל, די chord איז מער א שטרענגע chord, גבורה, און I started talking to them something that they never experienced and they were really into it, and די די whoever די ווער ס'האט געעפנט די חבורה זאגט מיר you know די חברה זענען really really into it, זיי זענען נישט בחורים וואס האלטן ממש ביים לערנען but ביי דיר זענען זיי געזיצן פאר 2 שעה like א like כמה אפטן. כמה אפטן. האב איך אים געזאגט קוק מיין חברותא איז יעצט נישט דא כ'ווייס נישט ווען ער גייט צוריק קומען so כ'קען קומען איינמאל א וואך sure for now but און אזוי האט זיך עס אנגעהויבן start coming once a week and then at some point ס'איז אדורכגעגאנגען די זמן, ס'איז געגאנגען פסח, and he he had enough, איז אריינגעגאנגען אין חובות און זאכן, און נישט געווען קיין natural fundraiser אזוי ווי דיר, and. I wish, ווער וויל fund, ווער געבן געלט? Link אין description. יא. Right. מענטשן realize ן נישט אז מ'וועט באלד אריינגיין אין די pain. So, so at some point זאגט ער מיר, I'm done, איך קען נישט, you know, like it's too much, I'm I'm giving up. איך זאג, please, אזוי ווי, don't do it, ס'איז א שאד, ווייסט די בחורים ווייסטו ווי עס איז אראפגענומען פון די streets, like. אויך אויך דו האסט מסתמא געטראכט וואס גיי איך טון יעצט מיט מיין טאג. נע, דאס איז געווען מיין least of my concern, דאס איז געווען די least of my concern. כ'האב אייביג געקענט גיין shopping מיט מיין ווייב, אייביג געקענט טרעפן אנדערע חברותא, כ'האב געהאט אפאר גוטע שטיבלעך ארום מיין הויז ווי מ'האט געקענט קוואקענען און זיצן דארט און רעדן פון וואס נישט, that wasn't my issue. סאלקע till 1 PM איז געווען okay. סאלקע, ס'איז געווען דארט, ער געוואוינט דארט, ווי זייסט ר' מעכעלע, ר' מעכעלע, ר' מעכעלע נתניה, געדענקסטו? ער געוואוינט אין יענע געגנט דארט ביז 4 נאכמיטאג. קיצור, ס'איז געווען דארט באניע. באניע נאך אלץ אריין. באניע איז over, ס'איז זיין זון יעצט. אה. אז זאגסט די בחורים, די בחורים וואס וועט זיין מיט זיי? כ'זאג וואס וועט זיין מיט די בחורים, like you finally found נישט דאס, once once it became that איך בין געקומען דארט א וואך, איין בחור געברענגט נאך א בחור, ס'איז געווארן פון פינף בחורים איז געווארן דארט 12 בחורים, און כ'האב געפילט אביסל like I like I helped building this place, I didn't want it to go, so האט ער געזאגט איך קען נישט, כ'האב אים געזאגט look ס'איז יעצט פסח נאך פסח, ס'איז בין הזמנים, ס'איז ספירה, איך האב נישט קיין דזשאבס ביינאכט, כ'קען מיך מער אריינטאן אין דעם. נעם 1000 דאלער, גיי גיי ביסט דאך א שוין ראשון אינגערמאן, גיי כאפ גיי מיט דיין ווייב א שטיקל vacation אין מיאמי, ווייסט איך מיין, בארואיג דיך. דעמאלטס וועט מען נאך קענען גיין פאר 1000 דאלער vacation מיאמי? ניין, כ'מיין נישט דווקא 1000 דאלער, כ'מיין צו זאגן like כ'זאג נעם נעם א vacation, כ'מיין צו זאגן אזויווי טשעק ארויס פאר אביסל, I'll I'll כ'וועל זיי babysit ן. So I did that, so פאר מיר איז געווען זייער simple, כ'האב א חבורה, like כ'האב נישט געפילט אזויווי responsible ווי איך דארף פירן א ישיבה, כ'האב עס נישט אנגעקוקט ווי א ישיבה אויך ווייל אין דיין קאפ קומט ער צוריק. יא, און מיין חברותא קומט צוריק, like for me it wasn't something that I felt like I jumped into, it was just like babysitting them, שטאט צו לערנען מיט מיין חברותא האב איך געלערנט מיט זיי, און אויב זיי האבן נישט געוואלט לערנען לערן נישט, like didn't feel like, but דא האט זיך אנגעהויבן די זאך אז איך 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 האב געהאט געדינגען א שטיבל פאר תורת חכם פאר רבי שמעון מארגענשטערן. We need to touch on this soon but okay. יא, so אלעס איז intertwined, פארשטייסט? So איך האב דעמאלטס געעפנט די שטיבל, עס איז געווען טאקע ווייל מיין חברותא איז אוועק געגאנגען, און און איינער האט מיך approached, עס איז געווען פאר די פראדזשעקט, איז געווען עפענען א שטיבל. איך זאג יא, sure, why not, וואס דארף מען? So once איך האב געהאט די שטיבל האב איך געטראכט איך האב א space, so כ'האב זיי invited צו די space, וואס זיי קאסט נישט, like כ'דארף נישט, perfect. איך זיץ דארט מיט זיי, קומט אריין די landlord און ער זאגט, נ נ, קענסט נישט האבן די מינע בחורים דא וואס smoke ן אדער זיי האבן smartphones, נישט פונקטליך וואס איז געווען זייער פראבלעם. זאג איך אים, but ס'איז א בית מדרש, what do you mean, איך לערן מיט זיי דא. זאגט ער, יא, but מוזט פארשטיין, אויבן איז דא א ישיבה פון ערנסטע בחורים, און ביי lunch טרעפן זיי זיך, און like מ'וויל נישט איינער זאל influence ן די אנדערע, און יענער ראש ישיבה האט א issue מיט דעם, און if I have to make a choice, you know, it's it's them over you, because זיי זענען מער בחורים, זיי צאלן מער, whatever די whatever זיין יצר הרע האט אים געזאגט, יו קענט בי העיר, און he threw me out, literally. דאס האט מיך אויפגעוועקט מיין מיין monster שבי, ווי מען זאגט מיין מיינע feelings or whatever you wanna call it, און I was like, you know what, I'm gonna take these boys, I'm gonna make them rock stars. So I went, I started like really getting into it. אה, ס'איז שוין אויך געווען, so so כ'האב געטראפן א אנדערע פלאץ פאר זיי, און פארשטייט זיך מיט מיט נאך א וואך צוויי האט מיר איינער געזאגט, bye, you're on your own, like thank you for taking care, but איך האב זייער. Homeless. איך האב שוין געהאט, איך האב שוין געהאט די רייץ אזוי ווי I have to build them up, און פון פון דארט איז געגאנגען ווי מען זאגט, ס'איז דארט איז געווארן א ישיבה, I started bringing people, זאל זיי inspire ן, זאל זיי אויסלערנען אביסל קאמפיוטער, און you know, די celebrity זאל קומען און יענע celebrity זאל קומען, מאכן trips און מאכן זאכן און so on, ביז ס'איז געווארן א official, איין בחור האט געברענגט נאך א בחור און so on, before I knew it, you know, I couldn't get out of it, it was a full fledged running situation. און of course יעדע זאך קומט זיך מיט זיינע challenges, כ'מיין throughout, כ'רעד דא כמעט 10 יאר וואס איך טו דאס, און ס'איז אייביג דא א נייע מין monster וואס קומט אריין און try ט צו destroy ען און צו discourage ן און צו you know צו מיך challenge ן, זען how much I'm willing to fight, און ברוך השם מיין רבי was always encouraging me און pushing me do it again, אפילו ווען ווען ס'איז געהאלטן כמעט ביי zero האט ער געזאגט you know, and that's basically, ס'איז that's basically what is the story with די ישיבה. ווייל ס'האט זיך פארמאכט at some point פאר א תקופה, ניין? So ס'איז געווען פארמאכט, so קוק אן, אין די form פון א ישיבה איז געווען פארמאכט, but כ'האב געהאט כוכבי אור, but at the same time האב איך געהאט כוכבי בוקר אויך, mean to say simultaneously, כ'האב געהאט כוכבי אור איז געווען פאר בחורים וואס. איך בין איך בין נישט ווי איך בין עפעס א בנש"ק'ל וואס דארף, ס'איז נישט אז איך בין א בנש"ק'ל וואס איך דארף האבן א ישיבה פאר מיין סטעטוס, ס'איז מער אז איך בין ווילינג צו העלפן, and since I saw that I איך קען אויפטוהן, this is what encourages me to האבן די confidence to go on and to keep on doing it. So at the same time האב איך אינגעלייט אויכעט וואס פאר די זעלבע reasons וואס איך בין attracted צו די בחורים ווייל איך בין א זינגער, פילן זיי אויכעט גוט און comfortable ווען איך מיש מיך אריין אין זייער ביזנעס, נישט ווייל איך וויל מיך אריינמישן, פשוט because זיי קומען אן און they can use my help, מיין inspiration, מיין חיזוק, מיין connections, whatever ס'איז, ווי מ'זאגט אזויווי א עסקן, פארשטייסט? So כ'האב, חוץ דעם וואס כ'האב געהאט א ישיבה כוכבי אור, האב איך א כוכבי בוקר program, technically קענסט עס רופן א שיעור, some people קומען just צו האבן א שיעור יעדן טאג, some people קומען just because זיי ווילן א friendship. עס גייט נאך אלץ אן יעדן צופרי? יא. נישט נאר בחורים, ניין? יא, נישט נאר בחורים. ווי איז אין ברסלב אויך? וואס? ווי איז אין ברסלב די פלאץ? ס'איז יעצט אין מיין ישיבה, so אזוי ווי די morning, און איין זאך העלפט ארויס די אנדערע, because די אינגעלייט קענען העלפן בחורים, פארשטייסט? און די בחורים פילן אז זיי זענען part פון א community, so like לאמיר זאגן אויב די בחורים פארשלאפן ס'איז נישטא קיין מנין, קענען די אינגעלייט ארויסהעלפן, און ווען מ'דארף אמאל מאכן א פסח שני פארברענג און די בחורים זענען יעצט אויף זייער phones און זענען בכלל נישט inspired מיט פסח שני, פארשטייסט? פיל איך נישט ווי איך זיץ אליין ביי א טיש, כ'האב עס געזאגט, ס'איז איין זאך העלפט ארויס די אנדערע, ס'איז א community מיט בחורים, די יונגעלייט whatever אסאך מאל לערנען מיט די בחורים ווען מ'דארף אמאל דאס, ווען מ'דארף אמאל גיין אויף א hike, כאפסט? ס'איז איינער encourage די אנדערע, so at some point האב איך נישט געהאט די ישיבה aspect because כ'האב געפילט it's not needed מיר צו ס'איז געווען אנדערע ישיבות וואס האבן as long as ס'איז דא help פאר די בחורים זענען נישט dependent אויף מיר און ס'איז דא איינער אנדערש וואס קען זיי העלפן בין איך perfectly fine איך דארף נישט די ווי מ'זאגט. זיי שלאפן דארט? ס'איז דא א dorm כאילו? So יעצט at the moment האב איך א פלאץ מיט א dorm מיט א so on און so on but די צייט וואס דו זאגסט איז געווען צוגעמאכט האב איך געהאלפן בחורים אין אנדערע פלעצער mean to say. On individual basis אדער? ניין, ס'איז נישט געווען כאילו מיין פלאץ, but איך בין געווען אין די אנדערע פלאץ פלעג איך דארט גיין יעדן טאג און געבן דארט מיין שיעורים און דארט זיי העלפן און צאלן זייער שכר לימוד און האבן one on ones מיט זיי דארט, ס'איז טאקע נישט געווען אין מיין פלאץ but technically די מכון כוכבי אור איז אייביג געפארן ווי מ'זאגט, פארשטייסט? ס'איז נאר נישט געווען אין א. פלאץ ווי ווי איך האב געהאט מיין אייגענע space, פארשטייסט? האסט אריינגעווארפן האסט אריינגעווארפן א ווארט in between דיין sentence זאגט like אז דיין רבי האט דיך געהייסן אנגיין אפילו מענטשן discourage ן דיך און מענטשן האבן טענות, what sort of things ביסטו אריבערגעגאנגען? ס'איז נישט אזוי ווייט אז מענטשן האבן טענות, I don't think I ever had somebody וואס האט מיך פארגעהאלטן און אראפגעריסן, איך רעד נישט פון דעם, איך רעד מער subconsciously, like you know the type of support that I get versus what I don't get, און די challenges ווי מענטשן ווילן מיך נישט דינגען א פלאץ, אדער מענטשן וואס ווייסט איך מיין וואס ווילן נישט support ן certain זאכן און so on. Dismiss ן די idea. Dismiss ן די idea, דאס רייסן אראפ, ווייסט איך מיין אין אנדערע areas just קומט א message, נישט accept ן אין certain זאכן, איך מיין נישט דווקא one on one ווי איינער קומט און זאגט דו ברענגסט אריין דא דאס, because I was always safe to, אפילו מיט מיינע בחורים, איך טו נישט קיין משוגענע זאכן, איך בין נישט קיין נישט קיין ווילדע מענטש, I always make sure to be safe. Trip לעצטע וואך האסט געמאכט זייער ווילדע זאכן, די jumping down דארטן. יא, okay, so דאס איז א personal זאך, so זעסט? כ'ווייס נישט ווי כ'האב עס געזען. איך האב עס געזען, וואס רעדט מען פון? אין הקדמה פון א ספר. ווער? אין הקדמה פון א ספר. דאס איז די jumping down פון height מיט די שטריק מיט די bike. דו ביסט גאנץ into די adventure, again כ'האב דיר גע follow ט יארן צוריק, האסטו געהאט האסט אויך געהאט אין ישיבה האסט געהאט animals, ניין? שעפעלעך, האסט נאך אלץ animals? זיי לעבן נאך די שעפעלעך? So, ניין, יעצט די בחורים ווילן בשום אין אופן נישט האבן קיין animals. זיי האבן די smartphones היינטיגע צייטן. יא, יא, זיי האבן די smartphones און אלעס האסטו אין די smartphones. There's nothing that can replace a smartphone. ס'איז terrible. ס'איז terrible. ווי אזוי deal סטו מיט די challenge? ס'איז זייער זייער שווער. ס'איז אזוי exhausting איך קען דיר אפילו נישט זאגן. די בעסטע זאך וואס איך טו, איך האב יעצט אזוי, איך האב יעצט א program, ס'הייסט Brickit. ס'איז א app וואס again, איך קען זיי force ן, איך קען זאגן ווער ס'האט א smartphone ארויס פון ישיבה, that's not my point, I'm not trying to control and I'm not trying to avoid a problem, אויב איז די פראבלעם די smartphone, let's deal with it, you know? Again, ווען מ'רעדט דא פון א בחור וואס איז אן addict אדער א משוגענער, somebody וואס נאר intense therapy קען העלפן, קען איך דיר נישט העלפן. כ'קען נישט deal ן מיט אזא מין זאך, but כ'רעד דא פון א standard נארמאלע בחור וואס האט plain א יצר הרע, און ער איז שוין exposed צו א phone, און די phone גיבט אים יעדע זאך וואס ער דארף האבן, ער באקומט א release פון dopamine יעדע 2 seconds, פארוואס זאל ער זיין attracted צו לערנען? פארוואס זאל ער זיין attracted? כ'האב אסאך מאל, ווייסט, איך רוף מענטשן וואס זענען מענטשן וואס זענען מורא'דיג entertaining, מענטשן וואס האבן status, like א police chief, אדער א איינער וואס האט א גרויסע ביזנעס, איינער וואס קען געבן advice פון דיסציפלין, like time management, certain בחורים זיי just, זיי הערן אפילו נישט. ס'איז סאך אינטערעסאנטער צו scroll ן אויף זייער phone, ס'איז מורא'דיג challenging. So וואס איך טו איז, כ'האב א פראגראם ס'הייסט BRIC. איך בעט, אה דאס מוז מען, יעדער מוז download ן די app. יעצט די שאלה איז צו דו ווילסט עס brick ן אדער נישט. So וואס די app טוט איז, מ'לייגט, די משגיח גייט, און ס'איז דא certain צייטן וואס דו קענסט עס brick ן, דו ווערסט rewarded פאר דעם. So לאמיר זאגן צופרי איז דא דאווענען איז א שעה, יא, און נאכדעם איז דא לאמיר זאגן א שיעור פון א שעה א האלב. So לאמיר זאגן די שעה, ס'איז גייט, אונז מאכן עס יעדע האלבע שעה, if you brick it per half hour, לאמיר זאגן ווייל ס'איז דא אסאך בחורים וואס קענען נישט דאווענען א שעה, זיי קענען נאר דאווענען 20 מינוט א האלבע שעה, so האסט די האלבע שעה וואס דו קענסט פילן ווי האסט achieved, איך brick מיין phone, איך disable מיין phone basically פאר א האלבע שעה, ס'הייסט לייגסט אריין אין די. Parental control basically וואס ס'לאקט דיך. Parental control יא, but so מ'לייגט אריין פארדעם די אלע apps, which is gaming אדער social media אדער זאכן וואס distract ן, כ'רעד נישט פון די calculator אדער פון די camera, but זאכן וואס זענען mainly דאס, און דו האסט opportunity צו גיין צום משגיח, משגיח גייט ארום און דו קענסט מאכן די choice yes or no, because כ'האב גארנישט פון דעם וואס איך צווינג אים. ביינאכט נאך 2 אזייגער מוז ער עס brick ן, because דארט פארלירט ער זיין בחירה. א בחור וואס האט א phone ביינאכט כמעט קען נישט just אויסלעשן זיין phone ביז ער איז exhausted און ער שלאפט איין. פאר אינגעלייט איז עס שווער צו טון, but א בחור especially וואס זיין brain איז נאכנישט developed אפילו, ער ווייסט נישט פון קיין דיסציפלין צו זאגן, ער האט נישט קיין responsibilities אין life, האט נישט קיין challenges אין life וואס האט אים געזאגט wow you did this and that, you failed, you can't go back. וואס איז געשען אויב כ'קען נישט אויפשטיין אינדערפרי? יא, וואס וואס? און especially ער איז נישט אין א פלאץ ווי מ'זוכט אים צו כאפן ביי די מעשה, און ס'איז נישט קיין פלאץ ווי מ'זוכט אים צו אראפרייסן, פארקערט. איך זוך נאר צו encourage ן און צו compliment ן די בחור, so ס'איז זייער challenging. So טאקע ביינאכט מוז מען עס brick ן. ס'איז א גוטע idea פאר יעדע מענטש עס צו טון. יא. Especially a person who could discipline himself, it's amazing. די פראבלעם איז אז ווען מ'מאכט עס אליינס, האסטו אליינס די קאנטראל זיך צו disable ן. It's okay, it's okay, but it's a choice. באקומט די reminder. ס'איז א choice, דו ווייסט לאמיר זאגן, פארשטייסט, ווען א מענטש ווייסט אז פון 9 to 12 אדער ווען איך גיי אריין אין א שול, האב איך די option פון איך דארף נישט דאס, ווייל אסאך טראכטן אפשר וויל מיך איינער call ן, אפשר וויל מיך איינער reach ן, so לאז די זאך וואס מ'קען דיך reach ן, לאז דאס אפן. און די אנדערע זאך וואס distract ן דיך, צו ס'איז אויף videos, צו ס'איז emails, צו ס'איז whatever ס'איז, זאל דאס, זאל נישט האבן קיין access צו דעם ביז א certain צייט. און דו קענסט נעמען א פארטנער זאל דיר העלפן מיט די דאס. ס'קען גיין דורך א code. Anyways, דאס איז די בעסטע זאך וואס איך טו, און יעדע האלבע שעה וואס איינער איז גע brick ט, באקומט מען 2 דאלער towards א trip ווי מען גייט. פארשטייסט? So זיי פילן ווי מען זאגט, אה, כ'האב געמאכט היינט כ'ווייס וויפיל, 15 דאלער towards די trip און so on. און מען דארף אויך יעדע שטיק צייט עס אויפברענגען, because א בחור קען נישט טראכטן יעצט אין א האלב יאר ארום גיי איך ווערן rewarded, פארשטייסט? כ'מיין דו קענסט אויך מאכן ווייל דו set סט אביסל אויף example מיט די נושא פון smartphones, ניין? ס'איז, it's not the easy way, I can tell you that, it's not the easy way, ווען כ'האב ווען נישט די staff, ווען כ'האב נישט משגיח וואס גייט ארום יעדן טאג און מוטשעט זיך, ווייל ס'דא בחורים וואס זאגן אה, איך וויל נישט. איך דריי זיך ארויס, אבער איך מיין וואס ארי האט געמיינט צו זאגן איז אז דו האסט גע set א personal example אז דו האסט אויפגעגעבן דיין smartphone. אה, יא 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 יא, so רבי איטשע מאיר האט מיך געבעטן איך זאל, אז איך זאל אויפגעבן מיין smartphone, בערך 6 יאר צוריק, and I did that, it was very hard and it's still hard. It's still very, ס'איז זייער שווער. קען איך געבן א specific reason פארוואס? No. ער זאגט מיר דערזעהן גרויסע זאכן, איך האב אים געזאגט. Tell me what. וואס איז גרויסע זאכן? Guarantee עס. געב מיר נישט קיין codes. און אזוי ווי אלעס, ווען מען push ט אים, he always laughs. ער לאכט, ער געלאכט. און איך האב אים געזאגט, יא, איך האב אים געזאגט ביסט א מענטש, ווי יענעם יענעם קענסטו אויך בעטן זאל break ן, זאל אויפגעבן, יענע גרויסע businessman. ער האט געלאכט. But what pushed me then was קודם כל מיין ווייב האט מיך ווי מ'זאגט encouraged, מיין רבי האט מיך געבעטן, you know, go for it, try it, whatever. But איך געדענק at the time. איז געווען, ער האט מיך גאנץ געזאגט אזוי, ער זעהן גרויסע זאכן, ער זעהן גרויסע זאכן, like קודם כל ער האט מיך געזאגט אויך if you gonna do it וועסטו encourage ן אסאך אנדערע מענטשן to do it, און ער זעהן גרויסע זאכן, און at some point האט איינער געקלאפט אין טיר דארט, ס'איז געווען ביינאכט, 2 אזייגער ביינאכט, עפעס א בעל תשובה איז אריינגעקומען, איינער tattooed מיט דאס, און לאנגע האר, און while איך האב זיך געהאלטן מיט די conversation האט מיין רבי געזאגט לאז אים אריין, און יענער קומט אריין און ער זאגט איך וויל I wanna get engaged, איך מאך א לחיים, רבי קען מיך מאכן די לחיים? און דער רבי פרעגט יא די כלה דא? יא, okay זייער גוט, און he walks out, און ווען ער גייט ביי די טיר זאגט ער פרעג אים פארוואס דו זאלסט אויפגעבן דיין smartphone. So איך גיי צו אים און איך פרעג אים what's the story? זאגט ער ער קומט פון, כ'דענק נישט פונקטליך ווי ער געקומט פון ערגעץ פון ערגעץ פון די west פון די east אינדיע, כ'דענק נישט פונקטליך וואס ער האט געזאגט פון ווי ער געקומען, און ער איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל און you know first time that he got introduced to אידישקייט, נאך 2 חדשים וואס ער איז דא געווען האט אים איינער געשלעפט צו די יארצייט פון די ארי הקדוש אין צפת, און ער גייט דארט און ער זעט עפעס א רבי מיט א ווייסע בארד מיט א שיינע קאפטן מיט א דאס קומט אן, און איינער זאגט אים אה גיי בעט א ברכה, so ער גייט אים מיט די פולסטע תמימות און ער זאגט ער דארף א ברכה ער וויל he wants to get engaged, האט ער געזאגט ס'איז געווען רבי שמעון, רבי שמעון האט אים געזאגט ווארף אוועק דיין smartphone, האסטו I wanna find a girl, ווארף אוועק דיין smartphone, find a girl. און מענטשן ארום אים האבן געלאכט, אזוי ווי מיט א מענטש מיט tattoos, אזוי ווי ס'איז א גוטע joke, אזוי ווי סקולענער רבי פלעגט בעטן פון גרויסע ביזנעס לייט זאלן אוועקווארפן זייער TV, you know. But א צדיק מיינט עס ערנסט, ער האט נישט קיין חכמות, you know, like אזוי ווי this is what he thinks is not good for your נשמה, פאר אידישקייט, he tells you point blank, אן קיין חשבונות. איך געדענק רבי שמעי' האט דעמאלטס אויך געזאגט, נישט פאר מיר, but ער האט געזאגט פאר אנדערע, ער האט געזאגט, מיינט איך feel comfortable צו בעטן מענטשן אויפצוגעבן זייער smartphones, נישט דאס, ער זאגט ס'איז געווען גלייך נאך סוכות, האט אנגעהויבן א נייע יאר, וואס גיי, how, איך בין א רבי, right? לאמיך, you know, let me help my חסידים. So ער האט זיך פארגענומען, ער גייט זיך push ן, he is gonna go against, so וועם האט ער גערופן? ער האט גערופן מיך, because איך בין א famous guy, פארשטייסט? ער האט געארבעט אויף זיך. פארשטייסט? איך מאך חשבון. Anyway, so ער האט געבעטן די בעל תשובה זאל אוועקווארפן זיין phone, ער האט עס אוועקגעווארפן. And he found a girl right away. Found a girl, and was ready to get engaged. און פונקט יענע נאכט געווארן engaged, האט ער מיך געבעטן און געזאגט פרעג אים, זעסט, ס'איז פאר אים געלונגען. וועסטו מיך פרעגן, נו, וועלכע ישיבה האסטו געזען? כ'האב נישט געוואלט פרעגן ווייל כ'challenge נישט קיין רבנים. ניין, איך וויל פרעגן עפעס אנדערש, how do you cope for 6 years? מיין רבי, ס'איז מיין רוחניות, איך feel ווי דאס איז, כ'ווייס נישט, איך קען. חוץ פון די שוועריקייט, וועלכע מעלות האסטו געזען during די 6 years? Well, די מעלות איז אז I get to guard my eyes a little bit more, I get to be less distracted, and it's appreciated by my kids, it's appreciated by my spouse, by my wife, און I hope it's appreciated ביים רבונו של עולם, he better appreciate it. Sacrifice, wow. But דו האסט געמענטשנט דיין רבי אפאר מאל שוין during די episode, I think it's time to, כ'מיין כ'ווייס מ'פליעט פון איין נושא צום צווייטן דא, but. כ'האב עס actually זייער ליב די flow. So האסט געמענטשנט אפאר מאל דיין קשר מיט רבי שמעון, so מ'האט גערעדט וועגן. קודם כל א רגע, so מיין רבי האט מיך געהייסן איך זאל, I should try to consider to give it up, מ'האט געמאכט א גרויסע מעמד אין בית מדרש פון צוברעכן מיין phone, I did not want to post that, כ'האב א ווידעא פון דעם, אפשר איין טאג איך וועל פילן comfortable. איך האב געפילט אביסל צו extreme, I don't like extreme in my life, I don't like extreme, so I didn't want to post it, but מ'האט געמאכט א גרויסע מעמד ווי די גאנצע שול איז זיך צוזאם געקומען און מ'האט געזינגען וכל קרני רשעים אגדע. קיינער נישט released די ווידעא? קיינער נישט געוואוסט פון דארטן צו released? I never released it. But קיינער פון די audience האט עס נישט released? געכאפט ווידעאס? קען נישט כאפן קיין ווידעא ווייל דארט ברענגט מען נישט אריין קיין smartphones. So ס'איז געווארן געכאפט מיט א קעמרע, which they later, איינער האט מיך עס געשיקט. So, אפשר זאל איך ארויפלייגן דא אויפן פאדקעסט עפעס א, איך וועל דיר שיקן אפשר א. עפעס מוזטו געבן פאר די audience. So דו האסט געמענטשנט אז. I have to say that it definitely gave me, ווי מ'זאגט, מער דיסציפלין, ווייל כ'האב געסוויטשט א tablet. Now, וועסטו פרעגן וואס איז א נפקא צווישן א tablet און דאס, כ'האב געפרעגט דאס, כ'האב געפרעגט מיין רבי און ער זאגט מיך אז what would you rather have in your house? A cat or a mouse? Right? A mouse is sneaky, it's unpredictable. ער פרעגט דיך נישט ווען ער זאל קומען, אינמיטן די נאכט ער רייסט אויף און ער גייט. א cat, okay, ס'איז דא, you know, דו ווייסט ווי איינער איז, דו ווייסט ווען דו ברענגסט אריין א guest, דו ווייסט ווען דו ברענגסט נישט א guest, it doesn't smuggle in, so זאגט ער, you know, האסט א, האסט האסט א האסט א גרויסע זאך, ס'איז official, און of course, כ'האב א filter אויף דעם, און סאו אן, באט איי קענט וואלק אראונד די סטריטס וויט איט, און איך קען נישט אריין walk ן בית מדרש מיט דעם, איך בין געקומען דא, כ'ברענג עס דא פאר מיין ביזנעס right, but כ'בין נעכטן געגאנגען דאווענען אין אין ביאלע, I didn't feel comfortable to walk around, אפילו איך בין א גאסט און כ'האב נישט ווי מ'זאגט מיין הויז דא אדער מיין קאר, כ'האב געדארפט אויס figure ן עפעס א פלאץ צו באהאלטן אז איך זאל נישט ארום walk ן מיט דעם פארשטייסט, so yeah it definitely makes you less dependent on it, פארשטייסט? דו רעכנסט אויס okay כאפסט? דעמאלטס איז ווען איך האב עס ווען איך האב עס נישט, so it definitely helps you with that און it makes it more official to know that okay איך האב א קאמפיוטער פאר ביזנעס, פארשטייסט? ס'געט דיר א certain, ס'געט דיך א א ס' allow ט דיך צו detach ן פון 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 די גאנצע הו הא וואס קומט פאר, so that is definitely what helped me personally, און of course other people tell me that you know wow it's inspiring ט ט ט ט, I don't like the wows, like wow מיך נישט, like ווי ס'איז מיין struggle, like it's not easy. ס'איז א daily challenge, I'm sure, בפרט ווען דו דרייסט זיך מיט ארום מענטשן וואס נוצן עס on a daily basis. Because. האסט קיין WhatsApp קען דיר שיקן. Because כ'וויל דיר איין זאך זאגן, א טעבלעט עס גייט נישט אוועקנעמען דיין יצר הרע. יא. It's not gonna take you away that when you wanna get distracted of life you're not gonna find a place how to get distracted. If you wanna be attracted to life און deal with you know, you have to really be ready for it, you know, עס איז נישט די technology, די technology, it's just another means, ס'איז נאך א זאך וואס קען דיך you know distract ן פון life. איך האב געהאט א שמועס at some point מיט איינער, איך האב אים געזאגט איך קען נישט אויפגעבן מיין smartphone אבער ס'קען זיין די social media apps זאל איך האבן אויף א אויף א iPad אויף א טעבלעט אזוי ווייסט כ'מיין at least איז נישט constantly ווייל אפילו ביים ארבעטן אין בית מדרש און דא ס'גייט נישט געשען אזוי שנעל ווייל ארי לאכט אפילו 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 האלב פון די קאנסעפט איך גיי נישט אויף מיין smartphone no no happening. No chance, הא? אונז האבן געהאט דא אונז האבן געהאט דא איינע פון די ערשטע episodes מ'האט געהאט מעקסי ראוז he owns a massive telecommunication company ער פארקויפט iPhones און he האט א גרויסע ביזנעס צענדליגע ארבעטארערס איין אלול האט ער אפגעמאכט ער גייט אויף זיין smartphone פאר די גאנצע חודש. און ס'האבן צוריקגעהערט זייער אסאך מענטשן וואס זיי ווייסט כ'מיין אויב יענער גרויסע ביזנעסמאן קען עס מאכן maybe. Try it. כ'מיין דארפסט מודה זיין שבת isn't 50% of שבת amazing because you don't have your phone? ס'איז א נחת רוח. חי. אינמיטן וואך. און דער מוצאי שבת right away! Boom! 9:28 ז און ווערסט אויפגערעגט עס נעמט צייט די WhatsApp זאל זיך load ן 30 seconds. So imagine דו קענסט דאס טון פאר נאך א טאג, אדער פאר, ווייסט כ'מיין א חלק פון דיין טאג. יא. It's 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 a major וואס דו האסט וואס דו האסט אנגעפאנגען איז זייער extreme but קען זיין מ'דארף זיך אונטערנעמען אז. Extreme thing, כ'האב עס נאר געקענט טון נאר ווייל כ'האב געהאט א צדיק אין מיין לעבן וואס האט מיך. וויאזוי ביסטו טאקע, שוין נישט אנגעפאנגען צו פרעגן די question טאקע, וויאזוי ביסטו אנגעקומען, ביסט טאקע ביים ברסלב, ווי ביסטו אנגעקומען צו אים? כ'האב actually אפאר חברים וואס זענען זייער connected דארטן, so. Right, so first of all, כ'קען דיר פארציילן די מעשה וואס איז געשען, but נשמה'דיג, everything that he is about is something that is attractive to me, you know. ס'איז פון לאנדאן, יא ווייסטו, יא? יא, כ'ווייס, ס'איז פון לאנדאן. גאלדס גרין. Okay, די part נישט, sorry. I'm kidding. But happens to be, ווייסט, איז א צדיק, איז א מענטש וואס ארבעט אויף זיך. איינער שיקט א הערליכע picture פון אים דא אין לאנדאן, אין וועלכע school האט ער געלערנט? Sorry כ'האב עס מוז ארויסנעמען, כ'האב פארגעסן. ווארט מיט די smartphone, מ'האט נאר יעצט גערעדט, פארשטיי. ניין, איינער שיקט א הערליכע picture פון אים. מ'האט לייגן אויפן screen, וואס ווילסטו יעצט? דו קענסט ווייטער רעדן, גייט מיר נישט אן, גיי רעד ווייטער, נו. Okay. So, what attracted to me, וואס איך בין געווארן attracted איז פארשטייט זיך די פנימיות, די קבלה, די שילוב פון ברסלב מיט פנימיות, כ'מיין ברסלב איז דאך פנימיות, because technically מענטשן וואס לערנען ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי מוהר"ן איז א שטיק קבלה, און ס'דא זייער אסאך מענטשן וואס נעמען ברסלב אויף אזא מורא'דיגע ליטווישע אופן, מ'לערנט אריין דאס און פאר מיר that's not attractive. וועלכע part יא? איך האב ליב, איך האב ליב די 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 emotions פון דעם, די you know די דביקות, די דביקות פון ברסלב. So again, די story, דאס איז יעצט ווען איך קוק צוריק, you know this is what keeps me. Picture, דאס איז די גמרא אין די הענט. הערליכע picture פון אים. ס'איז funny, דו ווייסט, איינער האט מיך פארציילט, ער האט געלערנט מיט אים דא אין חדר. איינער האט מיך פארציילט, ער האט געלערנט מיט אים אין חדר. אלס קליין קינד איז שוין געווען אזא מין מענטש. מורא'דיג, איינער האט מיך פארציילט, ער האט געלערנט מיט אים דא אין חדר. און זענען געגאנגען, כ'מיין געווען 9 יאר אדער 10 יאר, זענען געגאנגען visit ן די Queen, די palace. און ער האט זיך פאר'עקשנ'ט, ער גייט, ער בלייבט אין באס. ער גייט נישט זען, ער גייט נישט קוקן אויף א פרוי. די Queen! זי איז אזוי ווי בעלזער רעבעצן, like, מעג אויף איר קוקן, ניין? זי קומט אריין בית מדרש. זי קומט אריין בית מדרש. דאס איז געווען אלס יונגל. דאס איז געווען א 19 יעריגער, פאר'עקשנ'ט, ער וויל זיין, ער וויל נישט קוקן אויף א פרוי. This doesn't happen every day. און ווי אזוי ביסטו אנגעקומען צו אים? So וויאזוי איך בין אנגעקומען צו אים איז געווען אז איך בין גע move ט קיין מאנסי, נאך 5 יאר זיין אין די הייליגע, הייליגע, הייליגע שטאט מאנרא. קרית יואל. קרית יואל. And איך האב גע move ט קיין מאנסי. יעצט איך בין אריינגעפאלן, יעצט איך בין געגאנגען אין די געגנט, דו קענסט די געגנט, סמעטענע. איך בין אריינגעפאלן אין די געגנט because איך האב דווקא געוואלט ווייזן פאר די מוסדות that I'm not looking, איך move נישט אוועק פון מאנרא because I'm looking to become א ex חסיד. ס'איז אויך געווען אויף מיר די סטעמפל נאך א ליפא שמעלצער at the time. So און איך האב געוואלט פאר די מוסדות ווייזן אזוי ווי יא מיין מוזיק איז creative, מיין מוזיק איז fun, but דאס איז מיין ביזנעס, but איך פלאן צו פירן א you know א נארמאלע serious שטוב. And the best way to prove that איז איך בין נישט אינטערעסירט, די עירמאנט האט דעמאלטס געהייסן like אזוי ווי די האליוואד, ווייסט איך מיין די entertainment world, די fluffy world, און איך האב דווקא געוואלט ווייזן no איך זוך צו האבן א ערנסטע lifestyle, so דווקא moved into that area, so once כ'בין אנגעקומען אין די עריע האב איך נישט געהאט ווי זיך דאווענען ראש השנה יום כיפור. באניע? You know? ביסט א early bird קענסט נישט דאווענען דארטן. יא, like whatever, it's not, ס'נישט נישט מיין vibe. אויף פאפא האב איך נישט געקענט גיין, so מיין מאמע האט מיך suggested, ווייסט האסט אייביג געוואלט פארן קיין אומאן, maybe this year גיי קיין אומאן. So איך האב שוין געהאט א connection מיט ר' מאטא פראנק פון מאנרא, ער פלעגט you know פלעגט פארברענגען צוזאמען, איך בין שוין געווען connected צו ברסלב אביסל, but נישט אזוי עקסטרעם אז זאל אוועקפארן ראש השנה פון מיין ווייב. איך בין געפארן אלס חתן, אלס בחור פאר איך בין געווארן א חתן בין איך געווען אין אומאן, 6 יאר פארדעם, אין 2005 מיין איך, but yeah מיין ווייב האט מיך גע offer ט and I was like alright let's do this, so איך בין געגאנגען, so איך האב געהאט מיין מיינע גרופע פון friends וואס איך האב פארברענגט, and somebody challenged me to go to explore, געזאגט דו מוזט פארשטיין אז דא קומען צוזאם אלע מיני מענטשן, דא איז דא סאטמארע אידן, דא איז דא ספרדישע אידן, דא איז דא תימן'ע מענטשן, דא איז דא מענטשן וואס היטן נאר שבת, ס'איז דא מענטשן וואס היטן נאר שבת אז זיי עסן נאר די טשולנט, but בעפאר מיט א קאר, ס'איז אלע מיני colors ideas, די idea פון א צדיק איז אז ער האט אזוי ווי כאילו אזוי ווי א גרויסע נשמה, און יעדער איינער attached צו עפעס א אנדערע area פון די נשמה, און somebody everybody gets immersed, פילט כאילו די צדיק וואס connect דיך צו די אייבערשטער, he gives you that feeling that השם wants you, that you have a place in my, you have a place in my heart, you have a place in my כיתה, דו האסט א פלאץ, ס'דא א פלאץ פאר דיר אין מיין ישיבה, ווייסט וואס כ'מיין? דאס איז וואס דער צדיק gives you, און ער האט געזאגט the way to do that is if you accept everyone, און ער זאגט מיך גיי צום ציון, גיי צום קבר, forget about all of the noise מיט די אלע you know colorful shawls מיט די funny פיאות און האר, פרומע פאנאטישע, לייג אלעס אין די זייט, just טראכט פון נשמות, טראכט ס'איז אלעס נשמות, אלעס חלק אלקי ממעל, everybody wants to feel good, everybody wants to have a beautiful year, יעדער איינער וויל פילן אזוי ווי he pushed himself a little forward צו האבן א connection, he did something to feel that I belong, און גיי אריין מיט די belonging, גיי אריין אין זיי, מאך צו די אויגן, גיי אריין אין די vibe. א גוטע חבר, ניין? אוה. Amazing. איך מיין, יא no. הא? איך מיין ער האט דאך געזאגט גיין explore ן אלע סארט מנינים דארטן but okay. No, פארקערט, ער האט געזאגט, קוק נישט אויף די different נוסחאות, קוק נישט אויף די different מנהגים, ס'איז זייער entertaining, don't get me wrong, it's inspiring צו זען אז א אידן, ער, you know, ער איז דארט, you know, but גיי העכער פון דעם, you know, close your eyes, think about their will, their will power, they all want to belong, somehow ווילן זיי אלע connect ן מיט איין צדיק וואס האט געהייסן ר' נחמן, isn't that amazing? דארף זיך נישט זארגן. So I did that, און די ערשטע פלאץ ווי איך בין אנגעקומען איז געווען אין די שטיבל ווי רבי איטשע מאיר האט געדינגען און דארט האט ער געדאווענט. Now, ער דאווענט נוסח רש"ש, ער דאווענט אין א רש"ש סידור, און דער רש"ש איז געווען א צדיק וואס האט געוואוינט אין ארץ ישראל, און he was one of the followers פון די ארי הקדוש, ער האט געלערנט קבלה א גאנצע טאג, און זיין דאווענען איז געגאנגען גע based אויף מדריגות, like יעצט גייט מען אריין אין די מדריגה, יעצט meditate מען גייט אריין אין די level, און מ'מאכט א יחוד פון אזא מין זאך, און מ'פארט ארויף אין אזא עולם, און מ'ברענגט אראפ אזא שפע, און ס'איז די גאנצע זאך איז אזוי ווי א technical control room, א spiritual technical control room, which איינער וואס וויל אביסל אריין tap ן די energy, it's real, it's like it's intense. כ'רעד נישט דא דינסטאג צופרי ווען דו טראכסט פון דיין steak, כ'רעד פון ראש השנה ביינאכט ווען you think דו נעמסט זאכן serious און you wanna tap in, you wanna look into it, און ביסט אוועק פון די היים, ביסט אוועק פון דיין ווייב, פון דיינע קינדער, קיינער bother ט דיך נישט, קיינער שטערט דיך נישט, קיינער גייט דיך נישט זאגן ווען זאלסט גיין שלאפן, ווען זאלסט אויפשטיין, ס'איז נישט דא גארנישט, all דו ווילסט שפילן holy דעמאלטס, יא. Exactly, all there is is really you, your potential, and your desire to connect. און איך גיי אריין אין אזא zone, און suddenly I start feeling, I start feeling like emotions for the first time. כ'האב געפילט אייביג emotional ווען מ'האט מיך געטשעפעט, ווען מיין רבי האט מיך ארויסגעשיקט פון קלאס, ווען מיין טאטע האט מיך אנגעשריגן אדער געגעבן א compliment, but self feeling פון connection was the first time it started getting intense, און as as I was getting into it, like I started panicking for like אזוי ווי like I started getting paranoid, like אזוי ווי it's real. So איך הייב אן צו פרעגן איינעם לעבן מיר אזוי ווי, איך פיל דא עפעס א certain vibe וואס, און יענער האט געשפילט מיט מיר, איך ווייס נישט געשפילט מיט מיר צו ער האט געוואלט צו ער האט נישט געשפילט אדער ער איז טאקע געווען inspired און ער זאגט מיר יא דאס איז דאס איז מקובלים דא און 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 די עולם איז אין דביקות דא, זעסט די אינגערמאן זעסט ער האט אזוי געהאט זיך ארום דביק'ן אזוי פאר די נעקסטע 3 שעה, and יא so ס'קען זיין ביסט אין די ריכטיגע פלאץ, so go for it, ווי ער האט מיך encouraged. And I felt like, איך קען דיר נישט זאגן די feeling that I had, but I felt for the first time like רוחניות איז something that דו קענסט touch ן. So I took that moment and I went to the, כ'בין געגאנגען צו די ציון and I just connected like מורא'דיג intense, I cried and I really felt it, כ'האב געזאגט, כ'האב אוועקגע walk ט פון דארט, כ'האב געפילט, ווייסט אסאך מאל דו עסט א קליינע שטיקל גוטע פלייש און quality און דו פילסט ביסט זאט, כ'האב געפילט ווי. איך דארף מער נישט דאווענען, איך דארף מער נישט דאווענען, איך בין גוט, די יאר קומט א גוטע יאר, like I felt איך האב געווארן אויסגעוואשן, and for me it was something that I never experienced in my life, so I started blaming it אויף די פלאץ פון ווי איך בין געווען, so I wanted to see more about that, so איך גיי צוריק, קיינער איז שוין נישט דארט, ס'איז געווען 2 שעה שפעטער, און איך טרעף א יונגערמאן וואס איך קען פון מאנרא, און איך זאג אים, אה, דו ווייסט וועגן די רבי וואס דרייט זיך דא? זאגט ער מיר יא ער עסט דארט און דארט, like אהין אהין. שוין, כ'האב געוואלט אהין גיין, למעשה I got distracted, כ'מיין ווייסט דאך אין אומאן ווי יעדע 2 מינוט איז אויב דו ווייסט, ביסט שוין געווען אין אומאן? ניין, חס ושלום. So ווען מ'גייט אהין. בעלזא נישט געפארן. יא יא, so ווען דו גייסט אהין, you always get distracted, every 5 minutes איז דא עפעס א אנדערע zip code. So I got distracted, די נעקסטע טאג צופרי האב איך געטראכט לאמיך גיין אויסטשעקן. און איך קום אריין, איך בין אנגעקומען, מ'האט שוין געהאלטן דארט ביי שמונה עשרה, און by the time I started davening, און by the time he finished שטילע שמונה עשרה, האב איך שוין געענדיגט גאנץ דאווענען, basically. I was, אויך א זאך וואס איך האב נישט געזען, you know, like something that was interesting for me. So איך בין אוועקגעגאנגען, איך האב געזען ס'איז צו לאנג געדאווענט, ס'איז נישט פאר מיר. איך האב געטראכט כ'וועל צוריק קומען ביי די סעודה. איך האב געטראכט, פראבעבלי גייט ער זיצן ביי די סעודה דארט און ס'גייט זיין עפעס א ערנסטע סעודה, יא, א רבי, ניין? און איך קום אהין, ער זיצט אויבן אן, he is rolling, ער הרג'עט זיך פאר געלעכטער, ער זיצט אזוי אנגעלאנט אזוי, אזוי צוריק, the best mood I ever saw someone, און איינער איז אויפן טיש און ער זינגט שא שא נישט רעדן לשון הרע, אוי וויי, עפעס א טאטע מיט א יונגעל זינגען, און ער ראולט זיך און יעדער איז אין א גוטע mood, I was like, What a shift. That's my Judaism, like right there, like I can use some of that, you know? And this is, this, דאס האט מיך, די שמחת, די שמחה וואס ער האט, און again, ווען איך האב אים גע challenged, ווען ער האט מיך געזאגט טויש, נעם, ווייסט כ'מיין, ווארף אוועק דיין smartphone, און איך האב אים גע challenged, איז ער נישט געווארן מחוצף, אדער, he was just laughing it off, like אזוי ווי, come on. מיין נשמה און דיין נשמה ווייסן אז ס'איז גוט פאר דיר אראפצוטשעקן פון דעם smartphone, come on, whom you kidding? You know that's not good for אידישקייט, so just like ווי ווילסט מיך challenge, challenge מיך. פארשטייסט? That that's something I can use in my life, פארשטייסט וואס כ'מיין? That. פון דעמאלטס ביסטו געווארן. אמת! אמת, אמת, אמת איז זייער א וויכטיגע זאך, so this is where it started, שפעטער מיט מיין חברותא האב איך אנגעהויבן צו לערנען you know זיינע ספרים, and was really talking to me, was really talking to me, און at some point בין איך געגאנגען קיין ארץ ישראל, בין געגאנגען וויזיטן, איך האב געגעסן, געגעסן ביי אים אינדערהיים, און love the way he davens, די גאנצע דאווענען זינגט ער, די גאנצע דף פון אנפאנג ביזן סוף איז א ניגון, like פליעט אריין פון איין ניגון צו אנדערע ניגון, and it's also something that I love. But ער פארט שוין נישט קיין אומאן מער. ער פארט שוין נישט קיין אומאן מער. פארוואס? וואס איז געשען? So וואס איז געשען איז that ס'איז אין ברסלב קען עס זיין controversial but I don't care. ס'איז ר' נחמן די question איז געווען וואס ר' נחמנ'ס message איז מיט דעם אז מיין ראש השנה ער האט געזאגט זייער אסאך eye opening statements like ראש השנה שלי עולה לכל מי שמאמין בהשם יתברך צריך ווער ס'גלייבט אין אייבערשטער דארף קומען מיין ראש השנה ס'איז א מתנה וואס איך האב באקומען נישט פון מיינע עלטערן כאילו נישט פון כאילו נישט ווייל איך בין אייניקל פון בעל שם טוב, ס'איז א מתנה וואס איך פארשטיי וואס ראש השנה איז, אלע צדיקים פון די גאנצע וועלט זענען תלוי מיין ראש השנה, ער האט געזאגט זיכער זייער eye opening self narcissist חס ושלום כ'וויל נישט זאגן but like אינטערעסאנטע בעל גאווה'דיגע statements like אזוי ווי ווען ער וואלט נישט גערעדט ארויס פון זיין נשמה וואלט עס געווען אזוי ווי okay נאך א egoist you know. ווען מען וואלט נישט געזען היינט צוטאגס אזויפיל אזויפיל טויזענטער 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 נשמות זענען dependent אויף זיין ראש השנה וואלט מען עס טאקע נישט פארשטאנען. But יעצט קען מען עס אביסל, די question איז וואס האט ער טאקע געמיינט? האט ער געמיינט physically מען דארף גיין אין די שטאט אומאן דארט אין Ukraine אונטער זעלענסקי'ס פירערשאפט און זיין דארט אוועקגיין פון די ווייב, וואס איז יא אמת וואס איז נישט אמת, יא געדאווענט נישט געדאווענט, וועלכע זאך דארף מען נעמען serious וועלכע נישט? So זיין תלמיד ר' נתן איז שוין געווען איינער פון זיינע תלמידים, ער האט געזאגט עס מיינט צו זאגן אפילו נאכדעם וואס ער איז געשטארבן, עס מיינט נישט זאגן נאר ווען ער האט געלעבט, עס מיינט צו זאגן אפילו נאך ער איז געשטארבן, there's something that he has a כח even though he is not alive, וואס ער קען דעליווערן פאר נשמות אין order צו געבן תיקונים. I mean, I'm sure דו רעדסט צו מענטשן וואס גייען צו אומאן יעדע יאר ראש השנה זענען באשוואוירן ביי איט. יא יא יא, but א מענטש וואס איז, a person who finds it logically or even emotionally or even נפשיות'דיג, א מענטש וואס איז א גרוש אדער א מענטש וואס איז אויסגעשפיגן פון אנדערע פלעצער און he finds a place, okay, וואס איז נפקא מינה צו יא געזאגט. So דיין רבי האט געהאלטן אז מ'קען זאגן די זעלבע זאך אין ארץ ישראל? ניין, איין רגע. So א מענטש וואס שטאט צו גיין אראבער, חס ושלום, you know, וועט ער גיין העכסטענס אין א פלאץ און it works for him, ווייל ס'איז דא זיין זיינע people, זיינע friends, איז נישט קיין חידוש. די חידוש איז, מ'רעדט דא פון א, כ'רעד דא פון א serious מענטש, א מענטש וואס רירט זיך נישט אוועק פון שולחן ערוך, און ביי אים איז דא אזא מין זאך ווי א סכנה פון א מלחמה, פאר אים איז דא אזא מין זאך ווי זיין ערנסט ראש השנה, ראש השנה אויסנוצן יעדע רגע צו לערנען אדער דאווענען, א מענטש וואס פילט אז ער דארף זיין אינדערהיים מיט זיינע קינדער און מיט זיין ווייב, and give all of this up because עפעס א רבי 250 יאר צוריק האט געזאגט עפעס און ס'איז אפילו נישט זיכער קלאר צו ער מיינט צו זאגן נאר ווען ער לעבט צו ווען ער איז געשטארבן, it's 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 a big decision to make, you know, דארפסט האבן אסאך אמונה דא צו מאכן דיינע decisions, you know, it's it's an extreme move. So ס'איז געווען throughout אלע די אלע generations איז געווען constantly די question אויפן טיש וואס ער מיינט און so on. So איינער פון די תלמידים איז געווען רבי אברהם בן רבי נחמן, און רבי אברהם בן רבי נחמן האט געלאזט א statement אז פון ארץ ישראל די די זאך וואס פון צו פארן צו רבי נחמן לאחר מותו איז נאר ווען דו ביסט אין חוץ לארץ, but פון ארץ ישראל איז נישט קיין חיוב, ווייל למעשה question איז what is more important, יעצט איז דא א מלחמה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, ס'איז א דאורייתא, does this overpower? כאפסט? אזוי איז דא constantly שאלות, יעדע מענטש, א מענטש האט א קינד, איך act ווי א משוגענער, just איבערלאזן מיין קינד און גיין דארט פאר אומאן, אדער זיך בלייבן ביז, און so on און so on און so on. So איינע פון די זאכן איז רבי אברהם בן נחמן, איינע פון די שאלות איז צו מעג ארויסגיין פון ארץ ישראל פאר דעם. ס'איז דא א מצוה פון ארץ ישראל, איך האב פונקט יעצט געזען ליובאוויטשער רבי, איינער האט אים געפרעגט, אפשר קומסטו אויף ארץ ישראל צו מקיים זיין מצוה ישוב הארץ at least פאר two weeks, קום, וועסט מחזק זיין טויזענטער מענטשן וואס וואוינען אין ארץ ישראל, ער קען נישט גיין ארץ ישראל ליובאוויטשער רבי. אויב ער קומט קען ער נישט אוועקגיין. יא. האט ער געזאגט, ווער געבט מיך די היתר צוריק ארויסצופארן פון דארט? So, ס'איז געווען אייביג א שאלה, so מ'האט געטראפן יעצט א בריוו, און מיין רבי האט איז צוגעקומען צו די conclusion פאר ער האט געזען די בריוו, like ער איז צוגעקומען צו דעם מיט זיינע השגות, כ'מיין, ער איז נישט קיין קל, איינער וואס זוכט just to get out of. יו נאו, און commitment, און ווען ווען he wants to do something he's gonna fight, he's gonna push through a lot of barriers to, און פאר יארן איז ער דארט געווען נישט comfortable, און ער האט געגעסן גאנץ ראש השנה האט ער געגעסן crackers מיט מיט tuna, ווייסט וואס כ'מיין? און ער איז נישט קיין מענטש וואס just איז easy אוועקצואווארפן די געפילטע פיש פרייטאג צונאכטס, נישט ווייל ער האט ליב געפילטע פיש, because פאר אים איז tradition יעדע. אוי ער צו קומט צו א השגה אז די ענין פון ר' נחמן ארץ ישראל איז אין א sense א גרעסערע א גרעסערע connection, and I don't understand צו די השגות, but אזוי ווי דו פארשטייסט איז דא א תפילין פון רשי און א תפילין פון רבינו תם, און נישט יעדער איינער לייגט רבינו תם'ס תפילין, but אין א sense איז עס אנדערע מדריגות, עס איז דא certain מענטשן וואס דארפן האבן certain תיקונים און so on, he came to this conclusion אז ראש השנה אין ירושלים ביי ר' נחמן, which די צדיק איז די קאנסעפט פון די שכינה וואס איז ביים כותל און פארשטייסט? So דאס איז זיין conclusion, און יעצט זעט ער אז רבי אברהם בן ר' נחמן און רבי לוי יצחק בענדער which איז געווען א גרויסע משפיע אין ברסלב איז אז ער האט אלע יארן אויך געהאלטן אזוי. So דו פארסט שוין נישט מער? So איך. דו האסט געהאט א separate שטעלע אין אומאן ראש השנה. יא, so איך אזוי, יעצט אזוי. פונקט אזוי ווי איך בין נישט קיין fan פון פרסום צו זיין אויף podcast but ווען כ'דארף עס האבן פאר מיין פרנסה and or if I feel that this is something that is the time that I need to inspire or whatever ס'איז means to say like סתם אזוי נישט but מיט א reason יא איז די זעלבע זאך אויכעט ווען ס'קומט צו גיין אין אומאן like אזוי ווי איך האלט טאקע דערביי איך פארשטיי די קאנסעפט פון קודם כל איך וואוין נישט אין ארץ ישראל so איז נישט די קשיא צו איך מעג פארן קיין אומאן און אפילו anybody וואס וועט פרעגן מיין רבי צו ער זאל פארן קיין ארץ ישראל וועט ער זאגן פאר יעדעם איינעם different פארשטייסט? But ultimately what he asks is do you really believe ווי גלייבסטו ר' נחמן איז? איז ער אין אומאן אדער איז ער אין דארט? So פאר אונז מאכט עס מער sense איז אין אומאן because אונז relate מיר א גוף, ער איז דארט באגראבן, דארט ליגט ער probably דארט איז זיין נשמה, יא, but פאר אים מאכט sense אז פונקט אזוי ווי זיין נשמה איז דארט איז זיין נשמה דארט, so I don't know how it works, כ'קען דיר נישט זאגן, but פאר מיר because כ'האב א שליחות אין אומאן צו דאווענען און זייער אסאך מענטשן ווערן inspired פון מיין דאווענען, כ'הער צוריק tremendous feedback פון מענטשן וואס זאגן אז wow כ'האב זיי געמאכט זייער ראש השנה. ס'פלעגט זיין ביי שיינער'ס. יא, so שיינער, so איז אזוי, יעצט שיינער פלעגט, שיינער געפארן אהין, האט אנגעהויבן צו פארן בערך 10 יאר צוריק, און he saw that ס'איז דא א demand פון נישט דא קיין עסן געהעריג, מענטשן שלעפן זיך קארן מיט דאס, און איינער וואס איינער וואס האט אסאך געלט קען זיך ברענגען א שעף מיט אהין אהין, און איינער וואס האט נישט קיין געלט איז basically גייט און קריכט פון סעודה צו סעודה, און ס'איז מורא'דיג degrading, especially פאר א חשוב'ע מענטש וואס איז א ערנסטע מענטש און ער האט נישט, ער איז נישט קיין hippie וואס קען זיך just אריינהענגען די סעודה יענע סעודה, ער איז just א איידעלע מענטש, so ער האט געטון א מורא'דיגע חסד ער he set up a whole system ווי just פאר 100 דאלער האסטו אלע סעודות פון גאנץ יום טוב. איך ווייס נישט צו דו travel סט אסאך but כ'מיין I think you do. דו ווייסט וואס ס'גייט ווען ביסט אין די פרעמד און you know you don't know your way around און פונקט האסטו פארלוירן דיין credit card און דו קענסט אוועקהונגערן you know. You don't have you know און דו קומסט קיין ראש השנה especially ארעמע מענטשן וואס קומען אהין זיי האבן נישט קיין געלט זיי קומען מיט מסירות נפש דארט זיי קראצן זיך צוזאם זייער life savings. יא, און זיי גייען יעצט, און זיי גייען יעצט spend ן, ווייס איך מיין, געלט, ווייס איך מיין, זיי האבן נישט, so ער האט געטון א מורא'דיגע חסד, but למעשה he set it up that it should run automatic, אז נישט יעדע יאר זאל מען אויספיגערן וויאזוי מען cover ט די budget, ס'איז געווארן אזויווי א קאמפאני. So זייט די מלחמה, so קודם קאוויד האט אפגעהאקט די consistency וואס מענטשן האבן געהאט פון פארן יעדע יאר, אזויווי ס'איז געווען אזויווי איך פאר יעדע יאר. But once קאוויד איז געגעבן א האק אפ ווייל מ'האט נישט געקענט פארן, האבן אסאך אירע געזאגט אה okay כ'קען לעבן אן אומאן, ליידער, כ'מוז זאגן ליידער but, און עס stop ט הי, יעצט מיט די war, מענטשן פילן איך גיי מיך נישט מוסר נפש זיין, כ'גיי נישט אריינלייגן מיין life אין א סכנה וועגן א זאך וואס איז מיר נישט אזוי וויכטיג, also it vets how important your relationship מיט ר' נחמן איז, אין א sense, not that I'm judging, but so פאר מיר, right, איך האב צוויי options, איך האב אומאן, און איך האב ירושלים, פאר מיר איז equally connection, פאר מיר איז, דא איז א connection through myself, דארט איז א connection through מיין רבי, but both איז פאר מיר connecting, so וואס כ'האב אפגעמאכט ביי מיר איז, כ'גיי גיין איין יאר דא און איין יאר דא, דא האב איך א שליחות, because דא ווען איך דאווען פאר די עמוד, a lot of people get inspired, this is my רוחניות, מיין רוחניות איז giving. ווען איך גיי אין ירושלים איז מיין רוחניות taking, איך בין איך בין אין א פלאץ ווי איך ווייס אז די רבי inspire ט מיך. מאכסט איין יאר אזוי איין יאר אזוי. So גיי איך איין יאר אזוי איין יאר אזוי. So דו האסט געעפנט די די ברסלב'ער בית מדרש אויף וואו? ווי זענען זיי? אויף זייסנער? So איך בין געווען, איך בין איך בין די, כ'וויל נישט געבן קיין נאמען but like ראש הקהל אין אנדערע פלעצער but I'm the person behind the financials in a sense like יא. מ'דארף נאך אסאך מאל. געבעטן אז איך זאל sure מאכן אז דאס, צו מיר יעצט אפגעקויפט טאקע א בילדינג, די הויז, whatever, און. כ'האב ליב געהאט מ'הייבט אן שפעט. יא. Okay so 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 financials פון די בית מדרש דארטן. יא. Financials פון א ישיבה. Financials פון די ישיבה. Financials פון מיין אייגענע family. Financials פון די אייגענע family. תורת חכם אויכעט אדער? נאר נאר אין מאנסי. נאר אין מאנסי. איך פארשטיי ביסט א successful singer און אלעס but. וואס? איז דאס איז דאס די די גרויסע זאך וואס דו האסט געזען פון בזכות די smartphone ווי ווי די געלט פון? אה! I guess. כסף מנלן, אויב דאס איז ווארף איך עס שוין אוועק. So I don't know, I קענט סעי דעט. חוץ פון די income פון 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 מוזיק, פון events מיט albums און דאס, דו האסט investments, דו האסט אנדערע זאכן, אנדערע ביזנעסעס וואס מענטשן ווייסן נישט פון אדער? So איך טוה אביסל stocks. Okay. און. דא קליינע investments דא און דארט, אביסל וואס איך זעץ אן, אביסל וואס איך מאך יא, but nothing major ווי מען זאגט, מיין main. נישט פון דארטן די מיין main income איז די זינגען, דאס איז, איך בין נישט קיין מענטש וואס זוכט צו זיין א מיליאנער אדער זוכט, איך בין נישט קיין money minded person. איך האב אפילו נישט די guts צוצוגיין צו א מחותן נאכן חתונה און בעטן די געלט פון די חתונה, like that's how not involved I am with you know in the money aspect of it, און טאקע וועגן דעם איז מיר fundraise ן פאר די ישיבה אדער פאר די שול איז מיר יסורי איוב, יסורי יסורי איוב. און דאס איז מיין גרעסטע challenge, honestly, מיין גרעסטע גרעסטע challenge. בעטן פון מענטשן, איך בין צוגעוואוינט צו געבן, you know I'm a giver, I want inspire, איך בעט פון א מענטש דארף צוקומען. כ'האב געהאט פאריגע וואך, כ'האב געטראפן, לואי שיין האב איך געטראפן, ווי האב איך אים געטראפן? געווען אין לאס אנדזשעלעס, געווען אין לאס אנדזשעלעס, כ'האב געהאט גערעדט צו אים וועגן, איך האב אפילו נישט גע mention ט די ישיבה, מיין רבי האט אים געזאגט, בערי געעפנט א ישיבה, און ער פרעגט why is you need it? און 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 מיין רבי האט אים געזאגט ער טוט אסאך אויף, איך קען personally אינגעלייט וואס וואוינען יעצט אין ארץ ישראל דרייען זיך דארט ביי אים, חתונה געהאט, און זענען געווען מיינע תלמידים וואס ער האט זיי געשיקט 10 יאר צוריק ביי מיר און זיי האבן זיך אוועקגעשטעלט. It's my credit but it's really not my credit technically, איך האלט אז יעדע מענטש וויל זיין successful, יעדע מענטש וויל זיין א נארמאלע מענטש, איך רעד דא פון נארמאלע מענטשן, everybody wants to grow up at one day, it takes time, you know. Yeah but we also need the luck און די מזל צו. Need the luck, סייעתא דשמיא, אלעס אהער און אהין, but a parent that doesn't mess up his child is usually gonna have נחת. That's what I'm saying. אפילו א challenging child. If they have reasonable expectations. Yeah. וואס מיינט reasonable expectations? Exactly. אויב ווילסטו ער זאל זיין ווי דיר, אה אה. Not gonna happen. ס'דא א reason פארוואס די אייבערשטער האט דיר געשיקט א נאך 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 א chapter. אויב אויב ביסטו אזוי perfect דארף מען שוין נישט נאך מענטשן. But יא, כ'רעד דא כ'רעד דא פון א איד. ס'איז נישט דא קיין רשעים ווי מ'זאגט אין כלל ישראל. יעדער מענטש וויל זיין perfect. אה, so כ'האב געטראפן, אה, so, so כ'האב געהאט, כ'האב געהאט, I reached out to him, וועגן עפעס א אנדערע זאך, און ער זאגט, זאגט ער, איך וויל דיר העלפן מיט די ישיבה. און איך זאג אים, אה, okay, כ'גיי אונז פארדרייען די שמועס. זאגט ער, וואס פארדרייסטו די שמועס? זאג איך, ניין, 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 נישט וועגן דעם די call. זאג איך, okay, but כ'האב דיך נישט אנגעשריגן, כ'האב דיר just געזאגט. זאג איך אים, דו ווייסט דאך. זאגט ער, yeah yeah yeah, you're the worst fundraiser. So, כ'האב אים געטראפן פאריגע וואך אויכעט, און כ'טרעף אים, האלא, אהער און אהין, און גלייך לויפט ער צו דעם, I wanna give you that amount, זאגט מיר די amount. און איך זאג, ניין, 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 און איך זאג אים, זעסט, זעסט יענע מענטש דא? זאגט ער, פאר דו פארדרייסט די שמועס. איך אים, איי קענט! איי קענט! אהא, so איז די אייבערשטער שיקט די funds. So, איך אסאך מאל, איך שטיי אויף, ווייסט, ס'איז א זונטאג צופרי און איך טראכט, okay. און איך מאך דעם phone call, און I just do it, און איך שיק דעם טעקסט, איך טראכט okay איך בין צוקריגט פאר דעם מענטש לעולם ועד, און איך טראכט but I have to, איך מוז, I have to survive. So די אמת איז, כ'האב מיך אויסגעשטעלט יעצט especially ווען כ'האב re-established די ישיבה, that I shouldn't be involved אין financials, especially on the day to day thing, meaning to say like כ'וויל נישט וויסן וויפיל געלט ס'קאסט, מ'צאלט פאר פיצא, פאר פאר פרישטיגס, פאר suppers, פאר פאר שבתים. פאר מגיד שיעורים, פאר you know פאר trips, פאר. ס'נעמט ס'נעמט מיך איבער, like ס'ווארפט מיך אוועק פון מיין, ס'נעמט מיך אוועק פון מיין creativity, ס'נעמט מיך אוועק פון מיין הארץ, ס'מאכט מיך א robot, פארשטייסט? I don't wanna, I don't wanna be in robot mode. So ער נעמט notes. I'm listening, I'm listening, I'm listening. איך ווייס פונקטליך וואס דו גייסט אריבער. אין די same boat, נו. So sometimes, but, איך זעה דיך, אין מיין case, אין קמח אין תורה, און די זאך וואס drive ט you know די בחורים איז rewards, spoil ן, although דאס הרג'ט זיי אויכעט, but we need that, פארשטייסט? So איך דארף אמאל פון צייט צו צייט מיך געבן א push און reach out און follow up און give away my time און מיין. דו האסט א budget דו זאלסט אריינברענגען יעדע וואך? Again, ס'ליגט נישט אויף מיר, means איך פארדעם האב איך פאר איך געעפנט די ישיבה האב איך עס אויסגעשטעלט אז ס'זאל run ען אויף א וועג ווי ס'זאל זיין more or less safe און מען זאל נאר דארפן געבן א fundraise דא און א fundraise דארט, ווייל די fundraise דא און fundraise דארט. דורך שכר לימוד אדער דורך? ס'איז דא שכר לימוד, יא ס'איז דא שכר לימוד, און ס'איז דא certain מענטשן וואס קומען פאר free, כאפסט? ס'איז דא זאכן ווי ס' fit אריין אין א budget. איך הער, רבותי, איך מיין מען דארף אנהייבן דא צו finalize ן די זאך. מיינסט אזוי? ער האט נאך commitments וואס ער וויל אויפטון, inspire ן אנדערע מענטשן. מיר דארפן רעדן פון מיין אלבום. Exactly, so I wanna bring it back full circle. So מ'האט גערעדט וועגן ישיבה, אומאן, ברסלב. האלא. וואס נאך האט מען גערעדט? איך געדענק שוין נישט אלעס וואס מ'האט גערעדט. איך האב געוואלט רעדן פון דיין traveling אביסל, וועגן כ'האב דיר גע follow ט אביסל דיין traveling, און דו ביסט א גוטע traveler. אפשר פארן מיר א trip צוזאמען? So וואס טוען דו זיין די go, איך זיין די flow. וואס טוען א secret? כ'האב א שטיקל פלאן idea. איינע פון מיינע tabs זענען יעצט אפן, איך וויל מיך מארגן צופרי געבן א כאפ אריין קיין סקאטלענד. איך drive דיך אראפ. Drive סט מיך אראפ? איך קום צוזאמען, איך בין צום airport, איך קום מיט. Drive גייט ער שוין זיין צוריק פאר די חתונה. סקאטלענד ווילסטו גיין צו וויסקיס? No, just איך וויל just אריין check ן, איך זעה נישט פארוואס איך זאל אנקומען דארט ever. מאך א check, מאך א. איך וויל אריין check ן פאר 3 שעה דארט. דו האסט company? ניין. קענסט נעמען א flight אהין און צוריק. גיימער? יא. גיימער? יא. Fine, 8:45 flight אהין. יא. 1:30 אדער 2 o'clock איז די flight צוריק. האסט שוין האסט דיין איך בין itinerary בין איך bad איך ווען ווען איך מיט שאולי. אוי itinerary איך אויסארבעטן. זאג איך אים book דאס איז credit card book און ברענג מיך צוריק. דו ווייסט די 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 traveling איז א נשמה זאך ס'איז אזוי שטייט אין בעל שם טוב אז ס'איז דא certain ניצוצות וואס שלעפן מענטשן דו קענסט מיר מסביר זיין פארוואס איך וויל נישט דו זאלסט שלאפן היינט נאכט? וואס איז דאס? וואס האב איך פון דעם? אזוי איז עס יא ס'איז עפעס וואס ציט און מ'קען נישט מסביר זיין. זעהן די וועלט ס'איז אזוי שיין. כ'רעד שוין נישט אז מ'קען זיך אריינזעצן א פלאץ און אויס figure ן די culture און זעהן די different diversities. Culture? ער פארט צו אינדיע, וואס שיין? אבער ס'איז culture, שלאפן די שמוציגע בעטן, די slums מיט די. איך פאר פאר די luxury, ער פארט פאר די culture, ס'איז צוויי אנדערע travel experiences. איך קום צו א פלאץ איך וויל זעהן טיילאנד יעצט, איך האב ליב אזוי די culture, די. ס'איז א. כ'געדענק יארן צוריק, אנפאנג פון מיין ווידעא, כ'האב געמאכט געשאט טאטע העלף אונז שוין, געשאט אין ארץ ישראל, and פאר מיך בכלל ארץ ישראל איז א מין אזא hippie פלאץ, איך מיין איך בין געווען דארט אלס בחור, איך האב נישט געהאט קיין luxuries און so on, היינט איז אביסל אנדערש but איך בין געפארן דארט אן א schedule, means איך האב געפארן, איך האב געמאכט last minute decisions ווי איך שטיי איין, און איך בין ready צו שלאפן אויף א hammock ביינאכט אויב פעלט עס אויס, like אזוי ווי ביי א beach, ווייסט וואס כ'מיין? און כ'בין געגאנגען מיט איינער וואס איז מער אזוי ווי דיר I guess, ער האט מיך געוואלט הרג'נען, ער קען זיך נישט, ער גייט פאר therapy עד היום הזה, עד היום הזה, דו האסט מיך גענומען קיין צפת, האסט מיך געלאזט starve ן פאר 12 שעה, I'm like dude, like I didn't do it on purpose, ווי ס'נישט ווי איך האב דיך געוואלט עפעס פייניגן, like אזוי ווי איך בין געווען okay, like אזוי ווי. כ'בין געפארן א חשבון, האסט מיך געלאזט הענגען ביי איינעם אין א backyard פאר 3 שעה אויף א hammock, כ'האב געהאט back pain, I'm like I'm so כ'האב אויפגעוועקט פינף אזייגער פארטאגס ווייל כ'האב געוואלט כאפן די sunrise, כ'האב נישט געשלאפן יענע נאכט. יא יא. ניין, I fully get it, וועגן דעם פארן אונז נישט אזוי פיל, אבער but anyway. Five o'clock sunrise, דריי אזייגער, קיין חשבון. Apart פון די אלע זאכן וואס מ'האט גערעדט וועגן ברסלב, וועגן דאווענען פון אויבן, וועגן בית מדרש, וועגן ישיבות, וועגן smartphone, וועגן די אלע זאכן, האסטו אויך עפעס א קליינע part דארטן וואס איז music. זינגען, so זינגען איז די engine פון אלעס. אז ביסט א זינגער. If you think about it, it's interesting, you know, I think a lot, פארוואס מאכט די אייבישטער אסאך מאל זינגערס וואס זיי האבן א certain range, זיי האבן א certain capability. Some certain access צו certain clients, צו certain דאס, of course איז דא certain methods וואס מען טוט, מען קען מאכן voice training און מען קען זיך לערנען וויאזוי צו attract customers און מען קען טון certain פעולות צו זיין present און צו זיין באקאנט מיט music און so on, not too much, that's what I want, דאס וואס איך וויל ארויסברענגען, that כ'האב מיך קיינמאל נישט געלערנט קיין music theory, I never ran after jobs, כ'האב קיינמאל נישט געטון extreme זאכן to push my career again in the way that I don't deserve the way השם is treating me ווי מ'זאגט אין דעם וועלט. איך פיל אסאך that you know מורא'דיג מורא'דיג אסאך סייעתא דשמיא, of course אלעס אין די וועלט איז סייעתא דשמיא at the end of the game די אייבערשטער פירט די וועלט but you know די fact איז אז איך פיל that I had it a little easier than others in a sense, I might be wrong but כפנים איך זעה עס אזוי, but יעצט אז איך האלט ווי איך האלט און כ'האב די ישיבה און מיין life איז וואס עס איז און איך בין capable פון העלפן certain מענטשן, inspire ן certain מענטשן, פארשטיי איך עס אין א certain וועג אז ס'איז ממש א שליחות, די אייבערשטער האט מיר געגעבן, געזאגט you know what, דו אפגעריסענע פאפענער, דו באקומסט די, דו באקומסט די present פון זינגען because you when you get this present you gonna be able to help all of these people, I truly believe so. So דו פרעגסט מיר וואס inspire ט מיך צו you know צו האבן די ישיבה און צו העלפן די בית מדרש און זיין connected, I really feel that you know ס'איז איינס איין זאך depend אן די אנדערע and ס'איז נישט אז איך דארף די אויבן אן די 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 נישט די אויבן אן איך דארף נישט די spotlight צו צו זאגן די wow האסט געזינגען אזוי גוט because it doesn't tickle me anymore כאפסט מיין איך בין שוין not not that I'm not trying to cheapen it but this is not what drives me פארשטייסט because כ'האב שוין געהערט compliments כ'האב שוין געטון די stage it's that I really believe that דאס געבט מיך די capability פון קענען ס'איז איין זאך, איין זאך nurture ט די אנדערע זאך, פארשטייסט? So ס'איז נישט די feedback, נאר ס'איז די. ס'איז אלעס, איין זאך nurture ט די אנדערע זאך, ס'איז because I have feedback then I know where to go which attracts attracts me to do this and that which allows me to help. א מענטש מאכט צו מענטש מאכט זאך פאר attention, wow ארי האסט א ישיבה, wow קיצור א מצב האסט די ישיבה ווייל פילסט דאס איז דיין שליחות אויף דער וועלט. איך גלייב דאס איז מיין שליחות, and וויפיל כ'האב מיך געטרייט ווי מ'זאגט צו מאכן easier און so on, האט די אייבערשטער עס אריינגעווארפן אין מיין face. So דיין שליחות איז זינגען, דיין שליחות איז music. מיין שליחות איז music. און. מיין means איז music, מיין שליחות איז צו העלפן מענטשן. יא, so. צו משמח זיין מענטשן, צו uplift ן people און so on. אסאך מאל קומט עס דורך א tune, אסאך מאל קומט עס דורך א one on one ווי איך I get to you know to look at someone in the eyes און say you know what, you exist. אסאך מענטשן דארפן דאס. יא, און אסאך מענטשן דארפן א גוטע אלבום. Right. און כ'מיין וויפיל יאר? קרבן איז געווען די לעצטע? ווער? קרבן איז געווען די לעצטע? So קרבן איז געווען די לעצטע אלבום מיט נייע songs, כ'האב אינצווישן ארויסגעגעבן א energy album, א wedding album, right? But but וואס קרבן איז שוין געווען א ווייל. קרבן איז געווען בערך 3 יאר צוריק. אה okay. קענסט צוריק מאכן תיקון הכללי one? תיקון הכללי איז געווען I would say 7 years ago, yeah. So new album coming. So new album coming and it's gonna be called מחדש which means renewed because איך פיל like I sang for a decade and די עולם המוזיקה איז געווארן זייער זייער different than you know פון ווי איך קום, פון ווי ווען איך האב אנגעהויבן, ווען איך האב אנגעקומען איז דעמאלטס געווען די מפרץ ווי ס'רופט זיך די אויפרייס פון color, like ס'איז געווען דעמאלטס איז געווען MBD, אברהם פריד, you know like די מאדערענע מענטשן זינגען, ס'איז נישט געווען די קאנסעפט פון just א חסידישע אינגערמאן שטעלט זיך אויף ביי א mic אדער א חסידישע מאן האט א גיטאר, ס'איז געווען דעמאלטס די אויפרייס פון די era, you know ליפא שמעלצער איז דעמאלטס ארויסגעקומען, ליפא שמעלצער האט אנגעהויבן צו זינגען דריי פיר יאר פאר מיר, I'm very inspired, I had a little short talk with him on the וועג, ער איז א, חוץ דעם וואס ער איז א עסקן, און חוץ דעם וואס ער איז ברוך השם א respected business, כ'האב נעכטן גערעדט מיט א אינגערמאן, איינער וואס האט מיך געגעבן א ride, ער זאגט מיך, you pushed him into business. און ווייסט ווי, און ער זאגט איך בין נישט די איינציגסטע, you know. So, קומסט דאך אזא חריג פון אמעריקע, און דו דרייסט איבער דא אין א positive, you making a positive impact. דו inspire סט מיט מוזיק, ער inspire ט מיט אנדערע זאכן. What would you say, what is your thing? זעלבע זאך העלפן מענטשן. ADD? אוי, ADHD. בלינדע confidence? כ'האב געטראפן ווען איך מיט געווען ביי, כ'בין געווען ביי א חתונה, וואס מיין ראש ישיבה פון פון מאנסי שמעון דער רבי שמעון דייטש, אונז האבן געהאט א very. fighting relationship ווען איך בין א בחור. איך האב כמעט נישט געפייט, כמעט א toxic, again די ערשטע יאר וואס איך בין, די שול האט זיך געעפנט ווען איך בין אריינגעקומען, ער האט נישט געהאט, האבן זיך געשריגן, און איך זאג אים, דו האסט מיך אמאל געזען, האסט אמאל אנגעשריגן אין מיין צימער, איך זאג איין טאג זיין ראש ישיבה וועל איך מאכן פון דיר, זאג איך אים, כ'האף אז דו ביסט א נאר, איך בין שוין געווארן ראש ישיבה. So דיין mission, דיין mission איז accomplished, פארשטייסט? איך דארף זאגן אז ADHD איז זייער זייער א גוטע זאך, if you use it in the right things איז עס זייער זייער א גוטע זאך, ס'קען אסאך קאלע מאכן אויך, but כ'מיין אז מענטשן וואס האבן ADHD און נוצן עס. If you would live in America you wouldn't be able to do what you do here. You on a smaller scale ווייל די competition איז ריזיג און ווייל ס'נעמט דיך 7 שעה צו דרייוון פון איין פלאץ צום צווייטן אבער. It's very interesting saying that ווייל איך מעג נישט קיין voice note פאר שאולי יעצט, כ'בין אין אמעריקע יעצט יא, איך מאך איין זאך מאך אזוי פרויען פעדער מאך status יא, וואס things I do, און כ'האב באקומען bookings נאך bookings דארטן, literally כ'האב נישט אנגעקומען כמעט צו קיין מענטשן יא, כ'האב געזאגט שאולי האלא, כ'קויף מיך אויס אין מאנסי איך בלייב דא, דאפלט די פרייז און מ'זעט. Bookings, כ'ווייס עכט נישט וואס דאס איז, וואס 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 what is it you do? כ'מאך אסאך זאכן, whatever, overall מאך איך איינע. ניין ווייל כ'האב היינט געקוקט אין א status און ס'זעט מיר אויס ווי דו ביסט א מענטש וואס שדכנ'ט אן ביזנעסער מיט like. ניין איך בין א vlogger, איך מאך. ניין ס'איז יעצט געווען א advertisement פאר א ביזנעס. וואס דו ביסט א vlogger דאס איז דיין זאך? אזוי ווי. Business vlogger. One of the things I do, מיט נאכן פאדקעסט צום קענען פאר אלע. ווער נאך טוט vlogging? געב מיר א example. פרוים פעדער אין אמעריקע. האסט געהערט די נאמען? No. Oops. פעלעוויטש איז דא איינער וואס מאכט דאס? יא. וואס פעלעוויטש מאכט. That's one of the things I do over here. Got it. So. אהא. און די show וואס דו מאכסט דא. Exactly. איז א result פון דעם? ניין, so איך בין געווען אין construction. אהא. איך בין אין construction. דאס איז נישט קיין פאדקעסט. איך דענק אסאך זאכן. איך בין אין construction. Was back ווען אינגערמאנטשיקל, איך בין געווען probably the biggest construction company אין סטעמפארד היל. אהא. Used to have like 180 people working for me. 30 jobs. Hundred? 180 people working for me. Wow. איך האב געהאט like 25 jobs running in one go. Sheesh. און איך בין געגאנגען fully bankrupt. Fully. אלעס דערלייגט. וואס הייסט you took too much upon yourself? נישט long story. אלעס. דערלייגט אלעס. In one word mismanagement. Mismanagement. יא mismanagement. כ'האב געוואקסן פון א האלבע יאר פון א צוציקל פון אמעריקא, כ'האב נישט געוואוסט VAT, מיין נישט געוואוסט tax, געפארן פון איין פיצי extensions צו 25 jobs אין א half א year. און כ'האב בקיצור, till about three four years, כ'האב אלעס אלעס דערלייגט, actually everything, מיין הויז, אלעס, כ'בין געבליבן like מיט zero penny. אנגעפאנגען פון scratch. So דעמאלטס ווען כ'האב געמאכט די construction האב איך געזען די need אז אידן support נישט קיין אידן האב איך געעפנט מיינע shows. און פון דעם געווארן דאס, און געווארן דאס. Wow. Stories of stories. Amazing. So. מורא'דיג ווי ווייסט ווי איין puzzle נעמט דיך אריין צו די נעקסטע puzzle. יא די puzzle נאך. און מען ווייסט אפילו נישט פארוואס און מען שעלט בשעת מעשה. מען שעלט בשעת מעשה יא. ס'איז puzzle נאכנישט געענדיגט אבער בקיצור. אוודאי נישט. קיצור נאך זיין איינער. ווי האבן זיי געהאלטן? וועגן סידי. אלבום. וואס? אלבום. אלבום. So so ווען איך ווען איך יא so ווען איך האב אנגעהויבן צו זינגען איז דאס געווען קודם כל ס'נישט געווען קיין social media ווען איך האב אנגעהויבן. ס'איז געווען כ'דענק נאך ליפא שמעלצער איז געווען ווי מ'זאגט ער איז געווען די אויפרייסער. ער האט געהאט א website און פלעגט דארט update ן. היינט האב איך געזינגען, היינט האט ליפא שמעלצער געזינגען אין כ'ווייס ווי אין פלעטבוש, און מארגן און שבת גייט ער זיין אין לאס אנדזשעלעס, און ס'איז געווען אזוי ווי האסט געדארפט ארויפגיין אויף www.lipaschmelzer.com און אויספיגערן, it wasn't in your face. As time developed איז געווארן נאכדעם פעיסבוק, נאך כ'געדענק ווי יוטוב איז אריינגעקומען, כ'געדענק מיין ערשטע ווידעא איז ארויפגעגאנגען אויף יוטוב, ס'איז געווען אזוי ווי יעדער זעט וויאזוי איך זינג, like אזוי ווי simultaneously, כ'דארף עס נישט שיקן. אנפאנג פלעגט מען שיקן emails מיט jokes, דריי jokes א טאג, ווייסט כ'מיין, דא האסטו. Anyways, ס'איז געווען ווי מ'זאגט אויפרייס פאר זיך, און of course דאס האט allowed people to expose their talents אדער you know, און ס'האט געוועט, because יעדער האט עס technically געקענט טון, but די, ס'האט זיך געוועט ווער טאקע איז wanted ביים עולם און ווער נישט, און ברוך השם, you know, כ'האב כ'האב succeeded that דאס. ס'געווען א שטיקל demand. But at the time when you were being vetted האסטו געדארפט sure מאכן אז יעדער האט דיך ליב. So because האסט נישט געקענט just זיין אזויווי מיילעך קאהן וואס קומט אריין מיט איין style און נעמען די chance אז קוק איך בין שוין anyways 50 יאר like אזויווי צו do you like me or not איך הייב יעצט אן מיין לעבן you know אויב גיי איך officially אריין אין דעם. So האסט געוואלט דעליווערן פאר יעדעם איינעם. יא so of course האב איך נישט געקענט טוהן certain זאכן וואס פאסט נישט, כ'האב נישט געקענט טוהן certain זאכן that is gonna, כ'געדענק כ'האב געהאט א contract מיט מיין מיט נפתלי משה, און ס'איז געשטאנען דארט אז ער דארף אריין צו push ן אהין אהין, but אויב אויב איך גיי זינגען אויף א קאנצערט גייט מען שוין נעמען מיינע קינדער אין מוסד, האב איך די רעכט צו to opt out not to go to the concert. און דאס איז טאקע געווען די case אז כ'האב נישט געקענט טאקע שיקן מיינע קינדער אין די מוסדות. טאקע because זיי האבן געזאגט ביסט א concert singer, איי קענט טעיק וואטעווער די issue איז געווען מיט דעם, ס'איז פאר א אנדערע שמועס, but די point איז that was certain things that I could do, וואס מיין society, וואס מיין environment האט מיך געלאזט טון, וואס האט מיך נישט, but within מיין environment, of course I tried to be colorful און tried to you know, and then I also had to, besides די fact אז איך גיב דיר אויך א rock song מיט א disco song מיט א safe song, דארף איך אויך ווייזן עפעס וואס איך ברענג צום טיש, you know, I had to be little unique, I want give you a spice of Barry, פארוואס וואס וואס איז נישט גענוג מרדכי בן דוד, און איך קען נישט נאכמאכן מרדכי בן דוד, איך קען נישט נאכמאכן אברהם פריד, און איך קען נישט נאכמאכן שלמה קאלך, but איך בין inspired ביי זיי אלע, so איך דארף אריינברענגען מיין uniqueness, so it took me a good 10 years to show for the world who Barry Weber is, right? So אוודאי אנפאנג איז געווען שווערער because כ'האב נאכנישט געהאט ווי מ'זאגט, I didn't have my life experiences to you know, איי קענט בי וואלנערעבל איף דערס נאטינג טו בי וואלנערעבל פאר, but at some point, you know, once ס'האט זיך אנגעהויבן צו טאקע develop ן into, you wanna call it ראש ישיבה, אדער ברסלב'ער, אדער whatever כ'בין אוועק establish ט, נאר כ'האב געהאט אין מיין מוזיק ברסלב'ער מין מוזיק, יש עניין שהכל נתהפך לטובה and so on, of course די commercial hit songs is what really took over, אזא ריבון, you know, but ר' שמעון, מענטשן כאפן נישט, ר' שמעון איז א inspiration פון ברסלב, because אין די הקדמה פון ליקוטי מוהר"ן ברענגט ער אראפ די quote, כי לא תשכח מפי זרעו, דאס איז די, so נישט אייביג האט עס געדארפט ווערן ארויסגע point ט, איך בין א ברסלב'ער און איך קום פון וויליאמסבורג, דאס לאזט מען פאר די podcasts, but it was inspired by that, so איך פיל אזוי ווי איך האב מיך שוין introduced פארן וועלט וואס איך בין, איך וויל יעצט adapt ן מחדש, I wanna go 2.0 Barry, איך וויל יעצט אריינברענגען you know די נייע וועלט פון מוזיק, I'm not saying that I'm trying to bring music that is וואס מען רופט אמאליגע צייטן גוי'אישע מוזיק, rather fresh, fresh מיינט צו זאגן that א מוזיק איז about a message, מוזיק איז not about אזוי ווי ס'איז א safe intro מיט א choir מיט א. I always had that ווי מען זאגט די מחשבה זרה אייביג אריינצוברענגען דא אביסל different און כ'דענק ווען כ'האב געהאט מיין מיין ערשטע ניגון וואס כ'האב ארויסגעגעבן איז געווען ביי אלוקים, איך האב געמאכט די choir אויף עס, which wasn't something was heard of, ווייסט וואס כ'מיין, מנא מוז מאכן choir אויף עס אדער שירה, but כ'האב זיך געהאלט עס איז געווען א certain color וואס איז נישט געווען דא, but יעצט קום איך אביסל ביתר שאת ביתר שאת און ביתר עוז, א rebranding אויף בערי וועבער, און נישט אזוי ווייט ווי מען זאגט identity, it's not about, although כ'האב א ניגון, כ'האב ניגונים וואס איז גע quote פון ברסלב, און כ'האב ניגונים וואס איז גע quote ארום מיין lifestyle, but it's not about my פארשטייסט? It's about די מוזיק. דו לאזט בערי ארויס פון די cage basically. כ'לאז, יא, איך בין אביסל ווי מ'זאגט unfiltered in a sense. ווען קומט די סידי ארויס? So כ'האף יעצט אין די זומער. כ'האף יעצט you know פאר ראש השנה. די end of די זומער. נאך דריי וואכן. נאך דריי וואכן יא. דו שרייבסט אייגענע מוזיק א חלק? So איך שרייב מיין אייגענע מוזיק, but פון יעדע אלבום האב איך בערך דריי songs, מיין אייגענע songs, פון אייגענע songs, די איבעריגע, the way it works is like this, even though איך האב אייגענע songs האב איך you know הונדערטע, איי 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 איך בין אביסל א perfectionist ווען עס קומט צו די זאכן, it has to grab a hold of me, ווען איך הער א מוזיק, איך באקום הונדערטע און טויזענטע songs וואס מענטשן שיקן, if it doesn't hit me some way, נישט אייביג emotionally, you know, it's a certain way, it gives me a certain, ווייסט, I have to say, מענטשן אין לאנדאן האבן אזא taste, האבן אזא fresh taste, כ'קען עס נישט מסביר זיין, but למשל, מיין ניגון אגודה אחת האט געמאכט ער פון לאנדאן, ווי הייסט ער? ליפשיץ? ליפשיץ. ס'איז אזא, כ'קען עס נישט מסביר זיין, ס'איז א certain taste וואס, ווייסט כ'מיין, וואס די traditional וויליאמסבורגער. ס'דא אסאך לאנדאנער talent, געשי שווארץ. יא, יא. ניין איך האלט ווען ס'קומט צו מוזיק די לאנדאנע האבן עפעס א certain מורא'דיגע taste, איך זעה אויך בכלל ווען איך קום צו חתונות אסאך מענטשן פארשטייען צו מוזיק versus אזוי איז עס, קענסט מיך נישט פרעגן קיין details but I can tell you איך א גאסט פאר א מייל זעט א ווייל די feedback די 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 conversations פון מוזיק אויף א וועג דא עפעס אין לאנדאן איז דא עפעס א שטארקע ס'איז אריינגעגעסן אינעם עולם. די מוזיק, זייער אסאך מענטשן זענען זייער musical. מ'איז ווייניגער tuned in so מ'קען קומען פון א different place maybe, I don't know. I don't know. But anyways, מיין זאכן וואס איך compose, זייער אסאך פון דעם איז זייער לופטיג, ס'איז like ס'איז נישט דווקא אין א framework. So that's why, פארשטייסט, איך בין נישט קיין, איך בין נישט קיין framed מענטש, although איך גיי אנגעטון safe, איך בין דאס, but מיין brain איז נישט קיין, איז נישט, right, איך האב נישט דיין guts, but, but איך בין, איך בין זייער, איך בין, איך בין. אין מיין brain בין איך זייער creative, איך בין זייער creative אין מיין brain, און מיינע compositions איז א result פון דעם, ס'איז זייער לופטיג און פליעדיג, any producer העט נישט מסכים זיין פאר א trip, איך וואלט ווען געמאכט א אלבום פון 5 שעה, ניגונים פון יו נאו 15 מינוט each, און אסאך אידן גייען comment ן, yeah do that do that, no no no, it doesn't sell. יוסף was quite a long track. זעסט? So ביי יוסף האט מען מיך געלאזט, פארשטייסט? ווי לאנג איז יוסף? כ'האב באקומען א רשות צעטל. כ'האב באקומען א רשות צעטל. שיינע song. ביי מיין יעצטיגע אלבום האב איך 2 מינוטיגע songs, 2 האלב מינוטיגע songs. How many songs total? It's on and off, עס איז צווישן 11 און 15, so. You know, until the last minute I won't know. Who are you working with on this album? So I created a massive team. כ'האב גענומען אלע מיינע resources in the past that I worked, so מיין קרבן אלבום האט געמאכט הערשי וויינבערגער. מיין אגודה אחת אלבום האט געמאכט אלי לעקס. מיין Thank You השם אלבום און מיין בעזרת השם אלבום און מיין בן מלך אלבום האט געמאכט נפתלי משה שניצלער. By the way, די בוים ביי Thank You השם איז עכט אראפגעפאלן אדער מ'האט עס געשניטן? No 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 it was on the floor and I drove it, ס'האט אויסגעזען יא. Okay. יא. So האסט גענומען אלע דריי. So כ'האב גענומען די אלע דריי, plus כ'האב גע add ט יענקי שטיינמעץ, איז פון מאנטריאל, young talent, very very talented, ברענגט די נייע, נייע feel, די נייע, הא? הויכע מענטש יענקי? No. קיינער פון. No, not too tall. יא. And yeah, he's just just very advanced with sound, עס קומט צו די זאכן, so כ'האב צוזאמגעשטעלט אים, נפתלי משה שניצלער, הערשי וויינבערגער, and אלי לעקס וואוינט אביסל אנדערש so ס'איז שווער זיך אייביג צו טרעפן but we're on the phone together און together קומט מען ארויס איינס ווי מ'זאגט ביתר שאת וביתר עוז, something that איז definitely ווי מ'זאגט advanced, new, refreshed. All the songs are recorded, ס'איז שוין גרייט, ס'איז שוין. So I would say 90% of it איז done, אפשר איז אפאר punches דא און דארט. Looking forward. Nice. Yeah. Looking forward. Renewal, so דו זאגסט מ'קען expect ן א נייע בערי וועבער. יא. א נייע אלבום, און I think. א נייע branding, א נייע branding, ס'איז נייע sound. איך מיין אז סתם אזוי נאך די episode וועלן מענטשן שוין אנקומען מיט א בכלל א נייע בליק אויף דיך, so. Could be, יא. So כ'ווייס נישט צו מיר דארפן ווארטן אויף די אלבום אבער אפשר איינס וועט צוגעבן פאר די צווייטע. מיך אויכעט. מען דארף זיך אייביג מחדש זיין ר' נחמן. כ'האף מיך אויכעט, נייע בליק. אם ירצה השם, בעזר השם, no guarantees but. ר' נחמן, imagine you can, you know, you take out one part of your life, it wouldn't be the same, right? יא. ס'איז אלע התחדשות וואס מען האט, ס'איז די constant התחדשות וואס א מענטש האט, דאס איז what builds another layer, another layer, another layer, but every layer is necessary for you to be today of what you are. און אזוי ווי מיט די אלבום, איך לייג צו נפתלי משה, איך לייג צו אלי לעקס, איך לייג צו הערשי וויינבערגער, און איך לייג צו שטיינמעץ, it's layer layer layer, און דאס ברענגט א נייע, א נייע feel. פארשטייסט? ר' נחמן האט געזאגט, איך האב פיינט אלטע מענטשן. He passed away when he was under 40. אה יא? יא. But imagine, again דיין עידזש. יא? So but but ער האט נישט געמיינט צו זאגן כ'האב פיינט literally אלטע מענטשן, ער מיינט צו זאגן מענטשן וואס לעבן אין routine א גאנצן צייט, that אה because נעכטן בין איך געווען חתונה געהאט מוז איך היינט זיין חתונה געהאט, because כ'בין נעכטן געווען א איד מוז איך היינט זיין א איד, no. וואס? Controversial a bit. כ'האף א יעדע איד לעבט אזוי that you're a Jew today because you choose today ובחרת בחיים, דו דארפסט יעדן טאג מאכן א choice, איך וויל היינט זיין מיט מיין ווייב, איך וויל היינט זיין מיט מיינע קינדער. יא, דער מגיד שיעור וואלט געזאגט, עסט היינט פרישטאג און נישט היינט פרישטאג, עסט היינט אויף שפעט. מען דארף טוישן די mindset, מען דארף יעדן טאג choose ן צו לעבן, מען דארף יעדן טאג. יא, די שולדיג מיינט פון controversial, דער מגיד שיעור וואלט אזוי געזאגט. איך פארשטיי ווי דו מיינסט, but וואס איך. דער רש"י וואס מען האט אויסגעלאזט. ס'האט אויסגעקוקט כאילו ער זאגט. ס'האט אויסגעקוקט. ביסט געווען נעכטן א איד אבער דארפסט זיין היינט א איד. אה, חס ושלום. ניין, כ'האב געמיינט צו זאגן אז נישט because נעכטן ביסטו געווען א איד דארפסטו היינט זיין א איד, דו דארפסט choose ן יעדן טאג, איך וויל היינט האבן א relation מיט די אייבערשטער. איך וויל היינט explore ן מיין אידישקייט, איך וויל היינט מאכן מיין מיין נעכטיגע דאווענען, קענסט זאל איך זאגן פארקערט, נעכטן האב איך נישט געדאווענט, היינט גיי איך יא דאווענען. דאס איז די point. דארף זיך מחדש זיין, מ'דארף זיך, ער האט געזאגט די גרעסטע עבודה פון צדיקים איז, וואס א צדיק, somebody who is extreme אין his עבודה, what is the most achieved, what is the most, וואס איז די טייערסטע זאך וואס א צדיק קען achieve ן? התחדשות, יעדע רגע כ'הייב יעצט אן צו ליב האבן דעם אייבערשטן פון פריש, דאס איז די גרעסטע challenge, און צדיקים טוען דאס יעדע רגע מיט א פרישקייט. Think about your life, יא? If you can every second not do something because I did it yesterday. כ'הייב אן א נייע ביזנעס היינט פון פריש. כ'הייב אן א נייע relationship מיט מיין ווייב. כ'הייב אן א נייע relationship מיט מיין קינד. כ'האב כאילו ס'איז היינט די ערשטע טאג פון מיין ביזנעס. פוסט. כ'מיין, פרעג נישט דיין ווייב וואס איר נאמען די ערשטע זאך אינדערפרי. No, דאס איז שוין, דאס איז simple, דאס איז די קלענסטע זאך וואס דו דארפסט האבן אין דיין ביזנעס, די נאמען. כ'מיין דיין לעצטע line איז געווען זייער גוט, נארמאל בעט איך פאר 30 second message, but כ'מיין אז דיין לעצטע line איז געווען זייער פיין. א מענטש זאל יעדן טאג אנפאנגען again ביז hang up נאכאמאל fundraise ן פאר די ישיבה, hang up נאכאמאל גיין ארבעטן, נאכאמאל זאגן. כ'האב קיינמאל נישט fundraised ביז יעצט, I don't care, nobody ever rejected me in my life. It's not about that. איך טוה היינט, איך גיי fundraise ן because this is what I need to do, I believe in this, and this is what השם wants פון me, the sky is the limit. חברה גייען אנפאנגען צו באקומען calls פון מיך, just watch out. אויב די גאנצע פחד פארוואס מען האט מורא צו אויפהייבן די טעלעפאן צו fundraise ן ווייל אפשר גייט ער זאגן ניין פארוואס ס'איז connection חשבונות. דו ווייסט ער זאגט וואס איז די נפקא צווישן א מאנ'ס brain און א פרוי'ס brain? נו. זאגט ער די מאן האט באקסעלעך. שוין אמאל געזען א פרוי האט wires. יעדע wire איז אריינגעדרייט מיט א אנדערע wire. אסאך מאל זעסטו א מאן, ער זיצט אליינס, ער זיצט אין front פון א pond, ווארפט אריין זאכן, כאפט פיש. דו פרעגסט אים וואס טוסטו יעצט? המ? וואס טוסטו יעצט? Absolutely nothing. דאס איז א box וואס א מאן האט נישט. שוין אמאל געזען א פרוי זאל דאס טון? שוין אמאל געזען א פרוי זיצן אליין ביי א וואסער און כאפן פיש? קענט העפן. ביקאוז איט דאזענט קאנעקט יו טו עניטינג. גערעכט, וואו נאר ווארפט א פרוי זיך כאפן פיש? קיינמאל נישט. א מאן, פריער האב איך געדאווענט, יעצט דאווען איך נישט. So ווען איך דארף יעצט גיין דאווענען מוז איך יעצט. Disconnect ן וואס איך טו יעצט. וואס איך טו יעצט, און איך דארף יעצט אריין גיין דאווענען. א פרוי, זי עפענט אויף די סידור, איר קאפ איז שוין שיף און זי וויינט שוין. זי איז right דארט. פארוואס? ווייל זי איז קיינמאל נישט אוועקגעגאנגען פון דארט. ס'איז די emotions, ס'איז אייביג דאס. און די זאך וואס דו האסט געטון יעצט דערמאנט מיך פון. אבער דו האסט דאך געזאגט 50 יאר צוריק אזוי. אבער דו האסט דאך געזאגט 13 חדשים צוריק אנדערש. Nothing gets ignored, פארשטייסט? אלעס איז intertwined, connected איינס די אנדערע. ביי מאן איז אלעס א באקסעלע. אלעס איז פון פריש, פארשטייסט? דאס איז דאס, וועגן דעם א פרוי. ממילא די message איז. וועגן דעם ווען א מאן קען נישט טון 10 זאכן אויף איינמאל, ער דארף טון יעדע זאך focused, פארשטייסט? So נישט ווייל נעכטן האט עס נישט געארבעט וועגן דעם, אונז האמיר די capability, דארף מען אונז עס אויסנוצן, דארף מען אנהייבן יעדן טאג פון פריש, עפענען א נייע chapter יעדן טאג. Amazing. בערי, I wish you extreme success אם ירצה השם מיט די נייע אלבום. אמן. שכוח פארן אנקומען, כ'מיין איך דארף אויך געבן קרעדיט פאר שרגי גראס פאר מאכן די פאר מאכן די connection, פאר מאכן די intro, so א גרויסן גרויסן שכוח. Thank you, שרגי איז part פון מיין כוכבי בוקר פראגראם, איך זיץ יעדן טאג ביים שיעור, ער העלפט ארויס דארט ביי די בחורים, יא. Amazing, so נאך איינער וואס מ'האט אוועקגעגנבעט פון לאנדאן. יא. שרגי איז שוין נישט דא? דו ווייסט נישט? ער וואוינט אין אמעריקע? Sure. וואס גייט פאר? כ'האלט נישט מיט. So yeah, thank you for coming in. Really appreciate it. כ'האף אז די עולם האט אויך הנאה געהאט און די עולם וועט גיין download ן די אלבום כ'וויל apologize ן צו די קעמרע, צו די מענטשן, די קעמרע דא, I didn't look a lot on the camera, אויף יענע קעמרע. אה, כ'האב געקוקט אויף דיר, it counts. Of course. ווילסט עפעס זאגן פאר די קעמרע? Hi everybody, I didn't make a lot of eye contact with you, but it was for the bed, for the best. For the best. So רבותי, אם ירצה השם די אלבום קומט ארויס, מ'זאל גיין download ן אויף אלע streaming platforms, כ'שטעל מיך פאר ס'גייט נאר זיין אויף streaming platform, so און א גרויסן שכוח פאר אלע וואס האבן אריינגעטון. Enjoy the album, and ווערטס inspired, און די עיקר זאך איז that it should go round, ווען you get inspired, העלף ארויס, אסאך מאל ווייסט מען נישט, א מענטש דארף אסאך מאל plain א. כ'האב געמיינט די גייסט זאגן please מאך נישט קיין copies פון די CDs, ווער ס'האט א copy פון די CDs א גאנצע, נישט דא מער זאכן. Finito. כ'האב מיך דערשראקן okay. No, please inspire others. די reason וואס איך האב יעצט מיין ישיבה איז because איינער פון מיינע תלמידים האט מיך געפושט פאר דעם. דאס איז די גרעסטע נחת, you know that it's a result of your work that is pushing forward your message even further. און יעדער וויל דאך זיין גוט, און יעדער וויל אויפטון, און אסאך מאל. Spread the love. See you on the next episode אם ירצה השם.